jiex nyei ngaengc waac. Yie oix zuqc yietc liuz ceng yie nyei Ziouv Yesu, ceng Ziouv taaih ninh dongh maaih hatc maaz wuov dauh Ziouv, kaux wuonv Tin-Hungh laengz jiex nyei ngaengc waac. Sienx longx, sienx longx, oix zuqc sienx longx Tin-Hungh laengz nyei ngaengc waac duqv njoux. Sienx longx, sienx longx, sienx wuonv Tin-Hungh caux yie laengz jiex nyei waac. Yie oix zuqc kaux wuonv maaih haih nzengc nyei ngaengc waac. Maaih gunv naanc zingh weic jienv yie zungv maiv gamh nziex. Yie kaux Ziouv Yesu ninh ziouc bun yie hingh jiex, kaux wuonv Tin-Hungh laengz jiex nyei ngaengc waac. Sienx longx, sienx longx, oix zuqc sienx longx Tin-Hungh laengz nyei ngaengc waac duqv njoux. Sienx longx, sienx longx, sienx wuonv Tin-Hungh caux yie laengz jiex nyei waac. Yie kaux wuonv Ziouv laengz nyei ngaengc waac zungv maiv ndortv. Zanc-zanc muangx jienv Singx Lingh nyei sing-qiex heuc yie. Yie buangh hnyouv fongc horc yietc zungv bun yie nyei Ziouv, kaux wuonv Tin-Hungh laengz jiex nyei ngaengc waac. Sienx longx, sienx longx, oix zuqc sienx longx Tin-Hungh laengz nyei ngaengc waac duqv njoux. Sienx longx, sienx longx, sienx wuonv Tin-Hungh caux yie laengz jiex nyei waac. Mbuo nyei maengc buangh camv nyungc sin sienx fim, mbuo maiv lamh hnamv yiem Yesu. Mbuo maaih ziex nyungc guaax hnyouv ziex nyungc hnoi, mbuo maiv lamh kaux yiem Yesu. Mbuo zuqc nzauh nyei ziangh hoc maiv haih zorqv, mv baac zien orn-lorqc kungx yiem Ziouv daaih. Mbuo maaih Ziouv tengx bun buangh nyei gauh hengx, kungx Yesu haih tengx jaiv nzauh. Mbuo maiv lamh hnamv yiem Yesu, kaux duqv wuonv nyei gorn-ndoqv, dongh hnamv mbuo ndaangc, mbuo gauh njoux Ziouv. Mbuo maiv lamh kaux yiem Yesu. Maaih ziangh hoc mbuo zuqc zuiz morv linh mbuo, mbuo maiv lamh hnamv yiem Yesu. Maaih ziangh hoc mbuo zuqc mienh ginv borqv mbuo, mbuo maiv lamh kaux yiem Yesu. Baamh gen caux lungh ndiev maaih ziex nyungc yuoqc, hnoi zuqc mienh zuqc mienh nduov jienv mbuo. Mbuo bangc kaux Yesu yiem ziepc nzangc jaax, kungx Ziouv bun mbuo haih hingh jiex. Mbuo maiv lamh hnamv yiem Yesu, kaux duqv wuonv nyei gorn-ndoqv, dongh hnamv mbuo ndaangc, mbuo gauh njoux Ziouv. Mbuo maiv lamh kaux yiem Yesu. Baamh mienh caux baamh gen nduov mbuo buangh Ziouv, mbuo oix zuqc sienx wuonv Yesu. Baamh gen haih bun camv baac nyei njien-youh, kungx Yesu haih bun baengh orn. Bun yie hnamv haiz ndortv leiz go Tin-Hungh, oix zuqc zunc dingc hnyouv sienx Ziouv taux daauh, zuov taux mbuo duqv buatc Ziouv hmien doic mienh. Oix zuqc sienx dingc Ziouv Yesu. Mbuo maaih lamh hnamv yiem Yesu, kaux duqv wuonv nyei gorn-ndoqv, dongh hnamv mbuo ndaangc wuov dauh Njoux Ziouv. Mbuo maaih lamh kaux yiem Yesu. Mbuo maaih lamh hnamv yiem Yesu, kaux duqv wuonv nyei gorn-ndoqv, dongh hnamv mbuo ndaangc wuov dauh Njoux Ziouv. Mbuo maaih lamh kaux yiem Yesu. Mbuo maaih lamh hnamv yiem Yesu. Dingc mienh nyei zuiz wuov dauh Ziouv aengx dorh mbuo taux mingh aav-lamh nyei jiu-baang mienh. Yie hiuv duqv meih zoux nyei nyungc-nyungc sic, meih kaux wuonv yie nyei mingh maiv buangh hniev. Yiem naaiv corc maaih ziepc zuoqv zoux zorng-zengx nyei mienh. Yiem meih mbuo mbu'ndongx Aa^ti^mbatc zuqc daaih daaih. Ninh nyei sienx fim zoux kuv nyungc zeiv bun taux meih mbuo. Oix zuqc zuov zoux kuv sic sienx wuonv yie nyei mienh. Mv baac maaih ziex diuc yie oix gorngv meih. Yiem naaiv maaih deix Ziouv njoux yie yaac zuov yie nyei Ziouv. Kungx Ziouv Yesu bun yie hnyouv buangh eix. Ziouv aac, maaih maaih haaix dauh zien hnamv meih, kungx yiem Ziouv bun yie haih maaih njien-youh. Ziouv nyei en ndoh haih bun taux zuiz-mienh. Ziouv hnamv gauh jangx mbuo hnamv duqv zaih. Ziouv meih nyei zien leiz duqv nyunc baengh fim, longc jiex nyei se maaih Ziouv zanc-zanc caux yiem. O Ziouv, meih zoux wuonv haic nyei gorn-ndoqv, zoux orn hnyouv Ziouv bun hnamv hnyouv nyei mienh. Zoux zuqc ndaauv doix deix nduov mienh nyei mienh, zoux torngv baaih tengx dangx jiex mienh nyei forng. Ziouv zoux jaax-tengx yie hingh jiex win-wangc, zoux ndaauv gauh dorngx yiem nzauh nyei hnoi, zoux orn lorqc nyei Ziouv bun kouv nyei mienh. Ziouv gengh ziepc zuoqv zoux yie nyei ndaauv gauh dorngx. O Ziouv, meih zoux yie nyei ndaauv gauh dorngx. Njoux Ziouv Yesu, njoux yie domh zuiz-mienh. Meih ndaamv yie nyei zuiz yiem ziepc nzaangc jaax. Meih daaih weic yie bun yie ziangh weic meih. Meih hnangv hingh jiex meih zengx daaih nyei jaax. Meih bun nqoi ndouv yie nyei zuiz-lingh. O Ziouv, dongh zuoqc yie nzuonx wuov dauh Ziouv, bun yie yietc seix ziangh bun Ziouv duqv njang-laangc. Bun yie yietc seix ziangh bun Ziouv duqv njang-laangc. Mbuo gorngv taux Yesu mienh joux waac naaic, mv joux waac nyei eix leiz naaic haaix nyungc? Se gorngv mbuo gorngv Yesu mienh oc, mv joux waac se gorngv mbuo naaic baamh mienh oc, hnamv daaih naaic nor, ninh mbuo dau mv fih hnangv. Weic zuqc maaih ziex setv ziex nyungc mienh heuc ninh mbuo ganh zoux Yesu mienh fai zoux Giduc nyei mienh. Mv baac ei Ging-Sou nor, Yesu nyei mienh aeqv, hnangv 1 Yo^han Sou 2 zaang 6 yiemc gorngv, haaix dauh gorngv ninh caux Tin-Hungh juangc maengc ziangh, maaih leiz gorngv haaix dauh sienx Yesu mienh, haaix dauh gorngv ninh sienx Yesu mienh, Yesu hnangv haaix nor zoux, wuov dauh yaac hnangv wuov nor zoux. Maaih eix leiz gorngv Yesu nyei mienh se zuotc Yesu nyei nyungc zoux nyei mienh. Se gorngv meih mv zuotc Yesu nyei nyungc zoux nyei mienh, meih mv zeiz Yesu nyei mienh. Eix leiz naaic hnangv nor nyei. Yiem Gong-Zoh Sou 11 zaang 26 yiemc oc, mienh heuc sienx Yesu nyei mienh zoux Giduc nyei mienh, se yiem An^ti^okc Zingh jiez gorn heuc daaih. Zinh ndaangc naaic ninh mv gaengh heuc mv guanh mienh zoux Yesu nyei mienh fai gorngv Giduc nyei mienh. Mv baac yiem An^ti^okc Zingh oc, mienh ga'nyiec dongh mv sienx Yesu nyei mienh, ninh mbuo heuc mv guanh mienh gorngv, Ov, naaic Yesu nyei mienh, naaic Giduc nyei mienh. Giduc mienh, Yesu mienh gorngv, Ov, mv guanh mienh, m'jauv mienh naaic zuotc Yesu nyei nyungc nyei mienh. Weic Yesu nyei mienh gorngv nyei waac oc, zuotc hnyouv ninh mbuo hnangv nor zuotc Yesu nyei nyungc oc. Yesu nyei mienh naaic se ndaam Giduc nyei mengh nyei mienh. Eix leiz naaic hnangv nor, weic zuqc Yesu nyei mienh naaic ninh mbuo zuotc Yesu nyei nyungc aqv. Weic Yesu nyei mienh ninh mbuo gorngv nyei waac, zoux nyei sic, ziangh nyei maengc, zuangv Yesu Giduc. Liuz mienh dongh mv sienx Yesu mienh oc, heuc ninh mbuo zoux Yesu nyei mienh. Mienh heuc ninh mbuo zoux Giduc nyei mienh fai Yesu mienh. Ninh mbuo se benx Yesu nyei mienh nyei guanh, gorngv benx Yesu nyei sai-gorx. Yesu nyei mienh nyei jaax-zinh naaic yiem wuov gitv lungh ndiev naaic gengh jaaix jiex yietc nyungc. Duqv mienh heuc meih zoux Yesu nyei mienh. Yiem wuov gitv lungh ndiev naaic Yesu nyei mienh naaic, hnangv ninh mbuo nyei Ziouv oc, ninh mbuo siev jienv ninh mbuo ganh ndaam ninh mbuo ziepc nzaangc jaax. Yiem wuov gitv lungh ndiev naaic heuc zoux Yesu nyei mienh naaic jaax-zinh jaaix gormx fungc aqv. Yiem wuov gitv lungh ndiev naaic heuc zoux Yesu mienh yaac hiev gormx fungc aqv. Weic zuqc se gorngv meih heuc Yesu mienh, meih haih zuqc hoic, haih zuqc daic weic Yesu nyei mbuox. Mv baac ziangh hoc jiex daaih lauh oc, 2000 hnyangx jiex daaih, ziangh hoc jiex daaih lauh, Yesu mienh fai Giduc mienh nyei eix leiz ndortv jaax-zinh. Mv daaih gorngv ndortv jaax-zinh hnangv, piatv zien eix leiz mingh. Maaih mienh heuc ninh mbuo ganh zoux Yesu nyei mienh fai Giduc mienh, mv baac mv ei jienv Tin-Hungh nyei lingc zoux, weic zuqc ninh mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac. Ninh mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei za'eix, ziouc mv haih ei jienv Tin-Hungh nyei waac, weic ninh mbuo mv bun Singx Lingh gunv ninh mbuo oc. Ninh mbuo mv hiuv duqv Ziouv nyei waac, liuz ninh mbuo mv hnamv Ziouv nyei waac, daaih ninh mbuo mv haih ei Ziouv nyei waac. Ninh mbuo mv ei Ziouv nyei waac, ninh mbuo zungv zoux sic ziangh maengc doix-dekc Yesu. Mv baac ninh mbuo gorngv ninh mbuo Yesu nyei mienh, doix-dekc taux Ging-Sou wuov dauh Yesu. Zien-zien Yesu mienh fai gorngv Giduc mienh, se sienx kaux Yesu nyei mienh, zipv sienx kaux Yesu, zoux ziangx nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax hnangv Yo^han Sou da'1 zaang 12 yiemc gorngv, mv baac zipv ninh yaac sienx kaux ninh wuov deix, ninh bun maaih leiz benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Zipv Yesu, sienx kaux Yesu, benx Yesu naamh nyouz nyei mienh. Yiem da'2 Yo^han Sou da'2 zaang da'3 yiemc mingh taux da'6 yiemc ih hnoi mbuo doqc nyei sou, gorngv taux zien-zien sienx Yesu nyei mienh nyei mbiuv. Hiuv liuz Ziouv nyei waac, ninh mbuo muangx ei Ziouv nyei waac, ninh mbuo ziangh ei Ziouv nyei waac, ninh mbuo benx Giduc nyei mienh fai gorngv Yesu nyei mienh. Naaiv naaic ninh mbuo zuoqc setv ninh mbuo fiem-fingx naaic hnangv nor nyei. Mbuo hiuv duqv gorngv mbuo sienx Yesu mienh oc, mbuo ei jienv Yesu, Yesu hnangv nor zoux mbuo hnangv nor zoux, Yesu nyei waac hnangv nor gorngv mbuo hnangv nor zoux. Weic benx Yesu nyei mienh duqv zoux, duqv Yesu zoux ninh mbuo Ziouv, duqv benx Yesu nyei naamh nyouz, duqv siang-yungz jiex daaih, duqv siang-zeix daaih mienh, ninh mbuo benx Yesu nyei mienh. Yesu nyei mienh ih hnoi mbuo hoqc oc, Yesu nyei mienh hiuv hnamv ei Ziouv nyei waac. Naaiv naaic hnangv nor mbuo mangc taux Yo^han Sou da'2 zaang da'3 yiemc mingh taux da'6 yiemc. Yesu mienh oc, Yesu mienh hiuv hnamv ei Ziouv nyei waac nyei mienh. Da'1 Yo^han Sou da'2 zaang da'3 yiemc mingh taux da'6 yiemc. Mbuo mangc jienv gu'nguaaic Ging-Sou yie doqc oc. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv, se gorngv mbuo ei jienv Tin-Hungh nyei lingc zoux, mbuo ziouc hiuv duqv dingc mbuo za'gengh hiuv Tin-Hungh. Haaix dauh gorngv ninh hiuv duqv Tin-Hungh yaac maiv ei jienv Tin-Hungh nyei lingc zoux, wuov dauh kungx gorngv-baeqc hnangv. Zien leiz maiv yiem ninh nyei hnyouv aqv. Haaix dauh ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux, wuov dauh za'gengh hnamv Tin-Hungh taux daauh aqv. Hnangv naaic mbuo ziouc hiuv duqv mbuo caux Tin-Hungh juangc maengc ziangh. Haaix dauh gorngv ninh caux Tin-Hungh juangc maengc ziangh, Yesu hnangv haaix nor zoux, wuov dauh yaac oix zuqc hnangv wuov nor zoux. Naaiv se sienx Yesu mienh nyei mbiuv oc. Mbuo sienx Yesu nyei mienh, mbuo zuqc hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac liuz, mbuo zuqc hnamv Tin-Hungh nyei waac. Hnamv Tin-Hungh nyei waac nyei mienh hnamv Tin-Hungh, liuz mbuo ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux, benx mbiuv gorngv mbuo sienx Tin-Hungh. Mv baac se gorngv mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh, mbuo yaac mv ei Tin-Hungh, mv baac mbuo gorngv mbuo benx Yesu nyei mienh, Ging-Sou ninh gorngv mbuo kungx gorngv-baeqc hnangv, zien leiz mv yiem mbuo nyei hnyouv. Hnangv nor mbuo daux gaux jouh Tin-Hungh oc. Tov Tin-Hungh koi nqoi mbuo nyei hnyouv daaih, bun mbuo haih kauv mbuo ganh oc. Mangc gaax mbuo gengh zien-zien sienx Yesu nyei fai. Zaangc Diex, ih hnoi yie mbuo heuc yie mbuo ganh zoux Yesu nyei mienh. Yie mbuo gengh oix zuqc za'gengh hiuv duqv meih, hiuv duqv meih nyei waac. Yie mbuo hiuv duqv meih tong taux meih nyei waac Ging-Sou, hiuv duqv Ziouv nyei waac, za'gengh hiuv duqv Ziouv nyei za'eix. Wuov nzunc hnoi yie mbuo hnamv Ziouv nyei mienh, yie mbuo gengh hnamv Ziouv nyei waac, hnamv Ziouv nyei za'eix. Yie mbuo sienx Ziouv nyei mienh, yie mbuo gengh ei jienv Ziouv nyei lingc, Ziouv nyei leiz, Ziouv nyei waac Ging-Sou zoux, ei jienv Ziouv nyei waac ziangh yiem yie mbuo nyei maengc. Tov Singx Lingh zoux gong yiem yie mbuo nyei hnyouv, bun yie mbuo maaih qaqv yaac maaih buonv-zeic ei meih nyei za'eix. Ziouv aah, meih nyei waac gorngv jienv mengh nyei. Se gorngv yie mbuo maaih Singx Lingh zoux Ziouv gunv yie mbuo nyei hnyouv, yie mbuo gengh maaih hnyouv oix gan Ziouv nyei waac. Ziouv nyei waac yaac mv aqc bun yie mbuo. Yaac tov Singx Lingh zoux gong, yaac zoux zorng-zengx bun yie mbuo hiuv duqv cing, bun yie mbuo hiuv duqv dingc, bun yie mbuo se benx Yesu nyei mienh, benx meih nyei naamh nyouz. Weic zuqc Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh nyei, maaih Singx Lingh njiec dingc, zoux zorng-zengx, bun yie mbuo hiuv duqv gorngv yie mbuo benx meih nyei naamh nyouz. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Yesu Giduc nyei mbuox, yiem Yesu Giduc nyei mbuox, bangc kaux Yesu Giduc nyei mbuox yaac weic Yesu Giduc nyei mbuox daux gaux. Aamen. Yiem naaiv Da'yietv Yo^han mv buonv sou orqc. Yiem Da'yietv Yo^han mv buonv sou, Yo^han gorngv taux ziex nyungc mbiuv. Ziex nyungc mbiuv orqc, bun taux gorngv sienx Yesu mienh hiuv duqv cing gorngv ninh mbuo gengh zien-zien sienx Yesu nyei mienh, fai gorngv ninh mbuo benx Yesu sai-gorx, fai gorngv ninh mbuo duqv yietc liuz nyei maengc, mv zuqc cai nyei aqv. Se gorngv mbuo sienx Yesu mienh naaic, weic zuqc Da'yietv Yo^han gorngv duqv mengh nyei. Yo^han oix sienx Yesu mienh kauv ninh mbuo ganh, zaah ninh mbuo mangc gaax, zaah ninh mbuo maengc, zaah mangc, seix mangc gaax ninh mbuo gengh zien-zien benx Yesu nyei mienh nyei fai. Weic zuqc maaih mienh yiem wuov gitv lungh ndiev camv nyei gorngv orqc, ninh mbuo se Yesu nyei mienh. Mv zeiz ih jaax hnangv. Yiem Yo^han nyei ziangh hoc yaac hnangv nor. Yiem Baulo mbuo ziangh hoc daaih hnangv nor. Ninh mbuo benx Giduc mienh, ninh mbuo benx Yesu mienh, mv baac zien orqc, ninh mbuo mv zeiz. Yietc nyungc cing nyei zorng-zengx gorngv orqc, ninh mbuo se Yesu nyei mienh fai gorngv Giduc nyei mienh, se ninh mbuo ei fai gorngv ninh mbuo muangx Tin-Hungh nyei waac. Naaiv gengh cing nyei yietc nyungc orqc. Ninh mbuo muangx Ziouv nyei waac, ninh mbuo benx Yesu nyei mienh. Yo^han gorngv ziex nzunc yiem mv buonv sou, yiem Da'yietv Yo^han Sou da'5 zaang da'3 yiemc gorngv, mbuo hnamv Tin-Hungh se hnangv naaiv. Mbuo sienx Yesu mienh, mbuo hnamv Tin-Hungh mi'aqv. Yie gorngv nyei, mbuo zuqc hiuv duqv Tin-Hungh, mbuo se daaih hnamv Tin-Hungh, se daaih ei Tin-Hungh. Mbuo zuqc hiuv duqv Tin-Hungh waac, mbuo se daaih hnamv Tin-Hungh waac, se daaih ei Tin-Hungh nyei waac. Ninh gorngv mbuo hnamv Tin-Hungh se hnangv naaiv. Maaih leiz gorngv mbuo zuqc hiuv liuz, mbuo se daaih hnamv orqc. Mbuo hnamv Tin-Hungh se hnangv naaiv, mbuo ei jienv ninh nyei lingc zoux. Ninh nyei lingc yaac maiv aqc duqv gan. Ninh nyei lingc mv aqc duqv gan. Maaih ziangh hoc mbuo buatc haaix jangx Tin-Hungh nyei lingc gengh aqc duqv ei, aqc duqv gan. Zien-zien sienx Yesu nyei mienh, weic maaih Singx Lingh zoux gong yiem hnyouv, weic bun Yesu zoux Ziouv gunv ninh mbuo nyei maengc, ninh mbuo maaih hnyouv oix gan Tin-Hungh nyei leiz. Se gorngv mv aqc duqv gan nor maah. Maaih mienh gorngv, yie sienx Yesu lorqc, mv baac buatc Yesu naaic muonc haic, gorngv taux Yesu jauv muonc haic. Ging-Sou naaic mv zeiz muonc orqc. Se gorngv meih hnamv Tin-Hungh, meih oix hiuv duqv Tin-Hungh waac, meih ei Tin-Hungh waac. Sienx Tin-Hungh nyei jauv naaic mv zeiz gorngv sienx cou sienx muonc, mv zeiz. Naaic mv zeiz sienx cou sienx muonc. Sienx Yesu mienh, ei Ging-Sou dauh Yesu naaic mv zeiz sienx cou sienx muonc, mv baac sienx ei Ging-Sou fai mv ei Ging-Sou hnangv nor hnangv. Mv maaih cou mv maaih muonc. Mbuo ei Ging-Sou fai mv ei Ging-Sou naaic hnangv nor, Ging-Sou hnangv nor gorngv mbuo ei jienv zoux, fai mbuo mv ei hnangv. Naaic mv maaih gorngv cou fai muonc. Mv maaih haaix dauh gorngv mv buonv Ging-Sou gorngv jienv mengh nyei, meih zoux doix-dekc Ging-Sou nyei waac, mv baac meih gorngv meih sienx Yesu, naaic mv haih orqc. Yie lorqc gorngv ziex nzunc nyei mbuo jiu-baang, mbuo mv haih gorngv mbuo mingh tin-dorngh. Ei Ging-Sou gorngv nor, mbuo mv haih gorngv mbuo mingh tin-dorngh mv baac mbuo yangh deic nyuoqc nyei jauv. Mbuo mv haih naaic orqc. Mbuo haih nduov mbuo ganh nyei. Mbuo haih nduov mbuo ganh, mbuo haih nduov mienh nyei. Ging-Sou ninh gorngv mbuo mv dungx nduov mbuo ganh yaac mv dungx nduov mienh. Mbuo mv haih daaih haih nduov duqv Tin-Hungh. Mbuo zuangx nyei mbuo siou. Maaih eix leiz gorngv maaih ziangh hoc naaic mienh haih nduov duqv ninh mbuo ganh gorngv, O, yie sienx Yesu nyei. Yie mingh tin-dorngh nyei. Ninh mbuo haih nduov duqv mbuo ganh nyei. Mv baac taux setv mueiz ninh gorngv mbuox Yesu, Ziouv aah! Ziouv aah! Ziouv aah! Yesu gorngv, Leih nqoi yie, mv hiuv duqv mbuo, mbuo zoux orqv nyei mienh. Leih nqoi yie. Mv baac Yesu gorngv, Mbuo duqv bieqc tin-dorngh guoqv naaic dongh ei zien leiz wuov deix hnangv. Ging-Sou ninh gorngv jienv oc, zorngv mbuo hnamv Tin-Hungh, ei ninh nyei lingc zoux naaic, mv aqc duqv gan. Muangx ninh nyei waac naaic mv aqc orqc, weic zuqc mbuo hnamv ninh nor mv aqc bun mbuo. Haaix nyungc ninh heuc mbuo mv duqv zoux nor, yiem naaiv Ging-Sou Tin-Hungh heuc mbuo mv duqv zoux nor, maaih eix leiz gorngv mv dungx hoic meih ganh. Haaix nyungc ninh heuc mbuo zoux naaic, tengx duqv meih ganh, longx nyei bun meih. Yesu mengh nyei gorngv oc, yiem Yo^han Sou 14 zaang 15 yiemc gorngv, Se gorngv meih mbuo hnamv yie, meih mbuo ziouc ei jienv yie nyei lingc zoux. Hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh, hnamv Tin-Hungh nyei mienh, ei jienv Tin-Hungh lingc zoux nyei mienh. Mbuo mv haih ei Tin-Hungh. Weic naaiv oc, mbuo haiz mienh njaaux taux gorngv ei Tin-Hungh. Mienh mv haih ei Tin-Hungh se gorngv ninh mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh se dongh haaix dauh. Ninh mbuo mv hnamv Tin-Hungh naaic, ninh mbuo mv haih ei Tin-Hungh. Yesu ganh gorngv, Se gorngv meih mbuo hnamv yie, meih mbuo ziouc ei jienv yie nyei lingc zoux. Mbuo hnangv haaix nor haih gorngv oc, mbuo hnamv Ziouv, se gorngv mbuo mv ei ninh waac zoux? Mbuo hnangv haaix gorngv mbuo hnamv Tin-Hungh oc? Mbuo hnangv haaix nor baaux nzung gorngv mbuo hnamv Tin-Hungh, se gorngv mbuo mv ei ninh lingc zoux? Mbuo mv muangx ninh nyei waac, mv ei ninh waac. Weic naaiv mbuo zuqc hiuv duqv ninh nyei waac, liuz mbuo se daaih haih hnamv ninh nyei waac, liuz mbuo se daaih haih ei ninh nyei waac. Mbuo zuqc hiuv duqv Tin-Hungh, mbuo se daaih haih hnamv Tin-Hungh, mbuo se daaih haih ei Tin-Hungh. Hiuv duqv Ziouv se bungx hnyouv Ziouv oc. Hiuv duqv Tin-Hungh naaic hnangv nor. Mbuo mienh waac gorngv hiuv naaic, maaih leiz gorngv hiuv taux liuz mbuo bungx hnyouv. Mbuo kaux Ziouv, mbuo bungx hnyouv Ziouv se mbuo muangx ninh nyei waac, ei ninh nyei lingc. Sienx Yesu mienh naaic hnangv nor, Meih hnangv naaiv hiuv duqv meih sienx Yesu, meih kaux ninh nyei lingc, meih muangx ninh nyei waac, meih ei ninh nyei waac, naaic maaih leiz gorngv meih sienx ninh. Se gorngv ninh gorngv nyei waac meih zungv mv sienx ninh, meih mv ei ninh naaic, meih mv sienx ninh orqc. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux naaic hnangv naaic, sienx Yesu naaic hnangv nor. Weic naaiv Ging-Sou ninh se daaih gorngv mbuo mengh nyei orqc, mingh tin-dorngh nyei jauv naaic hepc nyei, zoqc nyei mienh lorz duqv buatc. Weic naaiv orqc, da'yietv jiex nyungc yie gorngv taux orqc, mbuo sienx Yesu mienh oix zuqc hiuv Ziouv nyei waac. Oix zuqc hiuv Ziouv nyei waac. Maaih mienh camv gorngv, yie mv haih doqc, yie hnangv naaiv hiuv orqc. Hiuv Ziouv nyei waac naaiv mv daan gorngv meih haih doqc, meih zuqc doqc. Meih mv haih doqc nyei, meih zuqc muangx, oix zuqc hoqc. Hiuv Ziouv nyei waac naaiv hiuv duqv Ziouv. Meih mv hiuv duqv Ziouv naaic, meih mv haih zaangc Ziouv orqc. Hiuv Ziouv caux ninh nyei waac orqc, fai gorngv hiuv Ziouv caux ninh maaih jiu tong. Zorqv mv dauh mienh orqc, mv laanh mienh, zorqv mbuo mv hiuv duqv ninh orqc, mbuo mv hiuv duqv ninh za'eix, mbuo mv hiuv duqv ninh, mbuo hnangv naaiv caux ninh jiu tong. Mbuo jaa hiuv ninh, jaa maaih jiu tong caux mbuo nyei Ziouv yaac hnangv nor. Mbuo zuqc hiuv ninh, hiuv ninh tong ninh nyei waac Ging-Sou. Tin-Hungh biux mengh ninh ganh yiem Ging-Sou. Ging-Sou maaih ziex yiemc mengh nyei gorngv taux hiuv Ziouv nyei waac nyei jienv. Yie bun mbuo mangc camv nyei orqc. Mbuo oix zuqc bun Ziouv nyei waac njaaux mbuo. Yesu nyei mienh hiuv Ziouv nyei waac. Yesu mienh oix zuqc bun Ziouv nyei waac njaaux mbuo. Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, douc douc Ging-Sou Tin-Hungh dorh mienh fiev yaac maaih lamh longc weic njaaux mienh. Ziouv nyei waac naaic maaih lamh longc njaaux mienh weic gorngv hemx mienh. Mbuo zoux dorngc ninh yaac hemx taux mbuo. Weic zorc mienh zoux dorngc nyei dorngx, mbuo zoux dorngc ninh yaac zorc mbuo. Weic njaaux mienh zoux horpc nyei jauv. Se gorngv meih zoux duqv horpc, ninh yaac orn jienv meih zoux jienv mingh. Hnangv naaic ziouc bun Tin-Hungh nyei mienh dunh yunh nzoih yaac zoux nyungc-nyungc kuv sic. Da'nyeic Ti^mo^tai Sou da'3 zaang 16 yiemc mingh taux da'7 yiemc. Da'nyeic Ti^mo^tai Sou da'3 zaang 16 yiemc mingh taux 17 yiemc, mengh nyei njaaux taux mbuo. Mbuo sienx Yesu nyei mienh, mbuo zuqc bun Ziouv nyei waac daaih njaaux mbuo. Mv daan gorngv njaaux mbuo, hemx mbuo. Mbuo daaih naaiv buoqc zaangc naaiv nor, se gorngv mbuo daaih naaiv buoqc zaangc, mbuo ei jienv Tin-Hungh nyei waac nor, nzunc nzunc mbuo daaih taux naaiv naaic, mbuo haiz Tin-Hungh nyei waac orn mbuo nyei hnyouv, njaaux mbuo, kuinx mbuo, nunz mbuo. Mv baac se gorngv mbuo mv zoux horpc Tin-Hungh nyei orqc, mbuo zoux zuiz dorngc Tin-Hungh, nzunc nzunc mbuo taux naaiv daaih orqc, mbuo haiz Tin-Hungh nyei waac hemx mbuo. Maiv maaih mienh gorngv taux mbuox yie taux mbuo nyei jauv, mv baac Tin-Hungh nyei waac hnangv nor. Zorqv mienh mv hiuv duqv naaiv gorngv, o, yie mingh liuz mienh gorngv nyei sic mbuox liuz ninh gorngv yie mv bei lorqc. Mbuo mv gaengh daaih naaiv orqc, hoqc norm hoc-dauh naaiv mbenc daaih lauh aqv. Mv hiuv duqv mbuo daaih nyei jauv. Mv baac Tin-Hungh nyei waac naaic ninh hnangv nor, douc douc Ging-Sou naaic, Tin-Hungh dorh mienh fiev daaih. Mbuo mienh nyei waac hnangv nor gorngv orqc. Mv baac Janx-Gikc waac naaic, douc douc Ging-Sou Tin-Hungh tauv qiex bieqc mienh mingh, liuz bun mienh longc ninh mbuo buoz fiev cuotv daaih ei jienv Tin-Hungh nyei za'eix, gorngv taux Tin-Hungh nyei za'eix bun taux baamh mienh. Weic naaiv se gorngv maaih lamh longc weic njaaux mienh. Mv maaih nyungc cuotv liuz Ging-Sou njaaux liuz mienh orqc. Hnangv loz-hnoi mienh gorngv nor, Tin-Hungh nyei waac njaaux liuz mienh mv benx, mv maaih yietc nyungc waac haih njaaux liuz mienh haih longx. Weic zuqc mbuo baamh mienh nyei hnyouv naaic orqv haic. Domh mienh njaaux yaac mv benx, auv nqox njaaux mv benx, muoz-doic njaaux yaac mv benx. Se gorngv Tin-Hungh nyei waac njaaux liuz mv benx, weic zuqc Tin-Hungh nyei waac naaic maaih lamh longc. Mienh mv mbuoqc Tin-Hungh naaic, mv maaih haaix nyungc njaaux duqv ninh mbuo, weic zuqc kungx Tin-Hungh nyei waac haih hatc duqv mienh nyei hnyouv. Kungx Tin-Hungh nyei waac haih gunv duqv mienh nyei hnyouv. Kungx Tin-Hungh nyei waac haih yienc mienh nyei hnyouv. Douc douc Tin-Hungh waac maaih lamh longc weic njaaux mienh, weic gorngv hemx mienh, weic zorc mienh zoux dorngc nyei, weic njaaux mienh zoux horpc nyei. Naaiv nzutv zunv nzengc mi'aqv. Tin-Hungh nyei waac ndongc naaiv maaih lamh longc aqv. Mbuo oix zuqc bun Ziouv nyei waac dorh mbuo. Mv daan gorngv bun Ziouv nyei waac njaaux mbuo hnangv, mbuo zuqc bun Ziouv nyei waac dorh mbuo. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, Meih nyei waac se hnangv dang ziux yie nyei zaux-mbiec, yaac zoux yie nyei jauv zaangc nyei njang. Singx Nzung Sou 119 zaang 105. Ziouv nyei waac orqc, bun Ziouv nyei waac dorh mbuo maaih eix leiz gorngv mbuo hiuv duqv Ziouv nyei waac liuz, nzunc nzunc mbuo buangh zuqc sic, buangh zuqc mbuo zuqc ginv nyei jauv, mbuo buangh zuqc oix zuqc hnangv nor zoux yiem mbuo nyei maengc, mbuo mangc gaax Ziouv nyei waac heuc mbuo hnangv nor zoux. Se gorngv mbuo doqc Ging-Sou mienh mbuo hiuv duqv nyungc-nyungc sic yiem naaiv seix zaangc dongh mbuo buangh zuqc nyei, mbuo zuqc ginv, mbuo zuqc zoux nyei. Ging-Sou maaih eix leiz mbuox taux gorngv mbuo zuqc hnangv nor zoux nyei. Mbuo mv zuqc cai taux gorngv sienx Yesu mienh oix zuqc hnangv nor zoux. Ging-Sou mengh nyei njaaux taux mbuo gorngv oix zuqc hnangv nor nyei. Tin-Hungh nyei waac oix zuqc hnangv nor, bun Tin-Hungh waac daaih dorh mbuo nyei zaux-mbiec. Maaih eix leiz gorngv zinh ndaangc hnangv loz-hnoi deic-bung orqc. Loz mbuo deic-bung wuov naaic mbuo lungh muonz zanc maiv maengh maiv hmuangx nyei, mv baac mbuo maaih norm faav faah fai maaih guaax douz mbuo nanv jienv nor, ziux jienv mbuo mv ndaangc, bun mbuo mv caaiv zuqc wuov baamc ndorngh, bun mbuo mv caaiv zuqc nqaiv, bun mbuo mv caaiv zuqc wuom-kuotv nyei dorngx, bun mbuo haih caaiv duqv dorngx longx nyei dorngx oc, ziux jienv mbuo nyei jauv. Tin-Hungh nyei waac hnangv nor, mbuo doqc Tin-Hungh waac liuz, Tin-Hungh waac dorh jienv mbuo mingh yietc kangv jiex kangv, bun mbuo mv caaiv zuqc piatv, mv caaiv zuqc ndorpc yiem mbuo nyei maengc. Mbuo oix zuqc ziux yiez fei fangv Ziouv nyei waac. Sienx Yesu mienh oix zuqc hiuv duqv Ziouv nyei waac. Sienx Yesu mienh oix zuqc ziux yiez fei fangv Ziouv nyei waac. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, maiv dungx la'kuqv zanc-zanc doqc naaiv buonv leiz-latc nyei sou. Ndorm-ndorm muonz-muonz oix zuqc fei fangv, weic bun meih faix fim nyei ei jienv sou fiev nyei yietc zungv waac. Hnangv naaic meih zoux nyei nyungc-nyungc ziouc zoux duqv longx yaac duqv dunh yunh. Yo^su^waa Sou da'1 zaang da'8 yiemc. Mv dungx la'kuqv zanc-zanc doqc mv buonv sou. Mv dungx la'kuqv zanc-zanc doqc Ging-Sou. Se gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, sienx Yesu mienh, mbuo zuqc hiuv Ziouv nyei waac nyei mienh, mbuo zuqc doqc Ging-Sou. Ih zanc mbuo mv haih doqc nzaangc yaac mv benx hnyouv oc. Mienh doqc ziangx bun mbuo zueiz jienv wuov muangx duqv mi'aqv. Mbuo mangc jienv sou, mbuo muangx jienv duqv mi'aqv. Tin-Hungh nyei waac hnangv nor bun mbuo, mbuo muangx mbuo yaac jangx duqv, mbuo doqc mbuo yaac jangx duqv, mienh njaaux mbuo yaac jangx duqv. Mbuo zuqc ziux yiez fei fangv. Ziux yiez fei fangv eix leiz naaic, mv gunv meih bueix njormh nyie daaih fai oc, ndau muonz ndau seix nyie daaih, mv dungx hnamv taux diuh nyungc sic. Hnamv taux Ziouv nyei waac, dorh Ziouv nyei waac daaih orn meih nyei hnyouv. Meih zoux gong nyei ziangh hoc oc, maaih mienh ging borqc ziangh hoc, meih buangh zuqc kouv naanc, buangh zuqc sic ziangh hoc, mv gunv haaix nyungc sic baac, ndorm-ndorm muonz-muonz zuqc fei fangv, ziux yiez fei fangv. Weic zuqc hnangv nor, ninh gorngv mbuox mbuo oix zuqc faix fim nyei ei jienv. Maaih deix mienh ninh mbuo jangx Ging-Sou nyei lorqc, mv baac ninh mbuo mv faix fim nyei mv ei. Ninh mbuo haih hiuv duqv, ninh mbuo haih doqc nyei, mv baac ninh mbuo mv ei. Weic bun faix fim ei jienv buonv sou nyei waac zoux. Mv daan gorngv kungx sienx Yesu mienh oix zuqc hiuv Ziouv nyei waac. Maaih mienh hiuv nyei yaac mv ei. Maaih mienh hiuv nyei mv hnamv yaac maaih nyei. Mv baac mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac nyei, mbuo zuqc faix fim nyei ei jienv yietc zungv waac zoux, mv zeiz ei deix hnangv. Wuov zuqc hnoi nor meih zoux nyei nyungc-nyungc ziouc duqv longx. Duqv longx naaic mv zeiz ei baamh mienh mangc. Yiem naaiv baamh gen nor meih ei Ging-Sou naaic, zuqc ziex nyungc ging borqc, zuqc ziex nyungc hoic. Mv baac duqv longx naaic ei Tin-Hungh mangc. Tin-Hungh mangc naaic gauh jaaix jiex baamh mienh mangc nyei. Weic naaiv mbuo sienx Yesu nyei mienh oc, oix zuqc hiuv Ziouv nyei waac, oix zuqc longc Ziouv nyei waac hnangv nzuqc ndaauv doix-dekc win-wangv, doix-dekc mienv. Baulo heuc sienx Yesu mienh nanv jienv Singx Lingh nyei nzuqc ndaauv, se dongh Tin-Hungh nyei waac. E^fe^so Sou da'6 zaang 17 ginc. Naaiv mbuo buatc taux ninh gorngv mbuo sienx Yesu mienh mbuo zuqc zuqv jienv mborqv jaax nyei wuoqc ginc, weic zuqc maaih mienv maaih ziex nyungc daaih hoic mbuo. Mv baac mbuo sienx Yesu mienh oc, mbuo zuqc maaih nduqc nyungc nzuqc ndaauv dongh mbuo nanv jienv haih doix-dekc mienv nyei hungh, Tin-Hungh nyei waac. Oc, nyungc-nyungc dongh mbuo zuqv nyei wuoqc ginc naaic mbuo torngv hnangv. Mv baac nduqc nyungc nzuqc ndaauv naaic mbuo dorh mingh mborqv oc. Mv baac mbuo buatc taux Ging-Sou nyei waac ninh gorngv Tin-Hungh nyei waac naaic zoux mbuo nyei nzuqc ndaauv doix-dekc. Yesu zuqc seix oc. Yesu zuqc mienv nyei hungh seix. Yesu gorngv, Ging-Sou fiev jienv gorngv, Ging-Sou fiev jienv gorngv, Ging-Sou fiev jienv gorngv. Meih mbuo zuqc seix nor, mbuo haih gorngv naaic fai? Ging-Sou fiev jienv gorngv hnangv naaiv nyei fai oc? Mbuo haih dorh Tin-Hungh nyei waac daaih doix-dekc mienv nyei fai? Fai mbuo mv hiuv duqv Ging-Sou nyei waac hnangv nor gorngv? Zuqc mienv hoic, zuqc mienh hoic, mbuo mv maaih haaix nyungc Tin-Hungh waac daaih doix-dekc. Se gorngv jiu-baang mienh, sienx Yesu mienh, mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac nor oc, mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac nor, mienv daaih hoic mbuo, mbuo maaih nzuqc ndaauv oc, Tin-Hungh nyei nzuqc ndaauv, Tin-Hungh nyei waac, Singx Lingh nyei nzuqc ndaauv oc, Tin-Hungh nyei waac haih doix-dekc taux mbuo buangh zuqc nyei sic. Mv zeiz nor mbuo buangh zuqc sic naaic, mienv dorh ziex nyungc daaih hoic mbuo, mbuo zungv mv maaih Tin-Hungh waac doix-dekc taux ninh. Nduqc nyungc mbuo haih doix-dekc nor, mv daan gorngv Tin-Hungh nyei waac, mbuo daux gaux jouh Tin-Hungh oc. Mbuo oix zuqc kaux Tin-Hungh nyei jouh joux waac yungz mbuo nyei lingh wuonh nyei maengc. Yesu mienh hiuv Ziouv nyei waac oc, mbuo zuqc kaux Tin-Hungh nyei jouh joux waac yungz mbuo nyei lingh wuonh nyei maengc. Mienv nyei hungh ziouc daaih lorz ninh yaac gorngv, Meih za'gengh Tin-Hungh nyei Dorn nor. Mienv nyei hungh hiuv duqv nyei oc, mv baac mienv hnangv nor cai. Mienv zoux nyei gong naaic ninh kungx nduov mbuo cai Tin-Hungh nyei waac. Mienv nyei hungh hnangv nor gorngv oc, mbuox Yesu oc, Meih za'gengh Tin-Hungh nyei Dorn nor, heuc naaiv deix la'bieiv benx njuov daaih maah! Yesu dau, Ging-Sou fiev jienv gorngv, Mienh maiv zeiz kungx kaux nyanc hopv yungz maengc hnangv, mv baac oix zuqc kaux Tin-Hungh nyei jouh joux waac. Mbuo buatc Ging-Sou, Yesu zuqc mienv seix ziangh hoc, ninh gorngv, Ging-Sou fiev jienv gorngv. Dorh Ging-Sou nyei waac, dorh Tin-Hungh nyei waac, weic zuqc Tin-Hungh nyei waac naaic maaih hatc maaz. Yiem mbuo buatc taux Tin Deic Douh Sou, Tin-Hungh gorngv hnangv nyungc-nyungc cuotv daaih. Hatc maaz naaic yiem Ziouv nyei waac. Hatc maaz naaic yiem Ziouv. Hnangv nor mbuo dorh Tin-Hungh nyei waac fai oc? Mbuo buangh zuqc sic, mbuo dorh haaix nyungc mingh caux mienv doix-dekc? Mbuo dorh Tin-Hungh nyei waac. Naaiv mengh nyei bun mbuo oc, mbuo zuqc kaux Tin-Hungh nyei joux-joux waac yungz mbuo nyei lingh wuonh. Mv zeiz gorngv hnangv oc, hnangv yie gorngv nyutc zeiv lorqc, maaih deix mienh mbuo maaih nziaamv-gaam fai ni, maaih nziaamv ziex nyungc nziaamv fai maaih sin oc, maaih ziex nyungc, mbuo maaih sin nyei baengc mbuo zuqc nyanc hnaangx oc. Maaih deix mienh yietc hnoi nyanc buo donx hnaangx fai, maaih deix nyanc gauh camv fai, maaih deix nyanc gauh zoqc fai. Mv baac ninh mbuo nyanc hnaangx nyei, yungz ninh mbuo sin. Mv baac maaih mienh camv nyei, ninh mbuo mv hiuv duqv nyanc yungz lingh wuonh nyei hnaangx, yungz ninh mbuo lingh wuonh. Liuz ninh mbuo lingh wuonh ngorc daaih oc, ninh mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac daaih. Liuz hungh heic nyei bun mienv ging borqc ninh mbuo, ninh mbuo mv maaih nzuqc ndaauv caux mienv doix-dekc. Mbuo maaih lamh hnamv dorngx, maaih noic diev weic Ziouv nyei waac njaaux mbuo. Baulo ninh gorngv, loz-hnoi fiev jienv yiem Ging-Sou oc, yietc zungv waac se fiev weic daaih njaaux mbuo, weic bun mbuo maaih noic diev yaac kuinx mbuo, mbuo cingx maaih lamh hnamv dorngx. Lomaa Sou 15 zaang da'4 yiemc. Yesu mienh oix zuqc hiuv Tin-Hungh nyei waac. Yesu nyei mienh oix zuqc hiuv Ging-Sou nyei waac, weic zuqc Ging-Sou nyei waac naaic bun mbuo haih diev duqv yiem naaiv mbuo buangh zuqc nyei sic. Weic zuqc Ging-Sou nyei waac naaic njaaux taux mbuo, fiev daaih njaaux mbuo, bun mbuo maaih noic diev duqv, weic zuqc mbuo buatc zinh ndaangc wuov doic mienh buangh zuqc nyei sic, buatc ninh mbuo zingh ginx liuz, mbuo haih diev duqv dongh mbuo buangh zuqc nyei sic. Mbuo oix zuqc zorqv Ziouv nyei waac daaih zaangh jienv mbuo nyei hnyouv, bun mbuo mv baamz zuiz dorngc Ziouv. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, Yie longc nzengc hnyouv lorz meih. Tov bun yie maiv dungx leih nqoi meih nyei lingc. Yie zorqv meih nyei waac zaangh jienv yie nyei hnyouv, weic bun yie maiv baamz zuiz dorngc meih. Singx Nzung Sou 119 zaang 10 yiemc taux 11 yiemc. Dorh Ziouv nyei waac zaangh jienv hnyouv. Naaiv mbuo hiuv duqv haaix nyungc nyei oc? Mbuo dorh bunh zaangh ga'naaiv. Mbuo buatc bunh saa nor zaangh mv duqv ga'naaiv mi'aqv, wuom haaix tov cuotv nzengc mi'aqv. Maaih leiz gorngv mbuo naaic oix zuqc zanc-zanc zaangh jienv nyei. Mv zeiz gorngv zaangh nzunc, mv zeiz gorngv yie mingh hoqc nzunc Ging-Sou liuz duqv mi'aqv. Yie gox mv zuqc hoqc aqv, yie hoqc gaux mi'aqv, yie hoqc ziangx Ging-Sou fai mv zeiz orqc. Naaiv maaih eix leiz gorngv mbuo sienx Yesu nyei mienh naaic, mbuo oix zuqc zanc-zanc, zanc-zanc longc mbuo nyei maengc, longc mbuo nyei qangx mbuo maaih nyei, dorh Ziouv nyei waac daaih zaangh jienv, zorqv Ziouv nyei waac daaih zaangh jienv mbuo nyei hnyouv. Yie mv hiuv duqv mbuo oc, yie jaa gox jienv mingh, nyei hnyouv jaa ndonc jienv mingh, jaa la'kuqv jienv mingh. Yie gorngv mbuox mbuo oc, a'jang yie gorngv oc, mv horpc zuqc mingh ndie-sai nyei biauv, zungv zeiz dongh hnoi goiv mingh taux wuov mingh. Mbuo mv daan gorngv mingh guangc ziangh hoc, mingh guangc youh, mingh zuqc nyaiv oc. Mv baac mbuo jangx duqv aqv, gox daaih. Naaic pou-tong sic oc, Ging-Sou nyei jauv yaac hnangv nor nyei. Se gorngv meih mv zanc-zanc dorh Tin-Hungh waac daaih zaangh jienv, daaih zanx jienv, daaih zanc-zanc muangx jienv, zanc-zanc hoqc jienv oc, meih doqc liuz, meih jangx liuz, lauh deix meih gox jienv mingh, meih nyei hnyouv jangx ndortv jienv njiec. Weic naaiv Ging-Sou heuc mbuo oix zuqc zorqv meih nyei waac daaih zaangh jienv hnyouv, weic bun mbuo mv baamz zuiz dorngc Tin-Hungh. Nduqc dangh hnangv mbuo mv dorh Tin-Hungh waac daaih zanx jienv hnyouv, mbuo piatv, mbuo zoux dorngc. Nyungc-nyungc yiem mbuo nyei maengc hnangv nor. Weic naaiv mbuo oix zuqc ei Ziouv nyei waac ziouc duqv maengc ziangh. Ging-Sou ninh gorngv, oix zuqc ei jienv yie hatc naaiv deix waac ziouc duqv maengc ziangh. Goux longx yie njaaux nyei waac hnangv goux meih ganh nyei m'zing nor. Zorqv naaiv daaih ndoh jienv meih nyei buoz-ndoqv, aengx fiev jienv meih nyei hnyouv gu'nyuoz. Cong-Mengh Waac da'7 zaang da'2 yiemc taux da'3 yiemc. Heuc mbuo sienx Yesu mienh mv daan gorngv zuqc hiuv Ziouv nyei waac hnangv, oix zuqc dorh Ziouv nyei waac daaih hnangv ninh gorngv, hnangv mbuo goux mbuo nyei m'zing nor. Yie mv hiuv duqv oc, mbuo nyei m'zing naaic, mv deix ih zinh hnoi naaiv yie japv miev oc, nyei m'zing naaic gengh, nyei m'zing ndopv tengx yie goux longx gormx fungc aqv. Yie cuotv bangc yie dangh jienv mbuo ziux oc. Mv zeiz nor zuqc baqv ziex nzunc mi'aqv. Ih zanc naaic ndiangx maiv ndiangx-normh. Liuz mingh japv m'deix ndiangx-gorn oc, mv jangx mangc, mbuo gox daaih zoux sic aengx gauh ndonc deix. Liuz yie zoux sic yie mv nangc mangc dorngx oc, hlo hlang zaah zaang nor nyei. Liuz mbuo daaih daqc jienv lapc nzatc nyei mingh oc. Liuz daaih nzopv ziex nzunc nyei dorngx oc, mv baac kaav bangc yie gorngv gengh laengz zingh gorngv maaih jienv mbuo ziux nzopv zuqc naaic, mbuo maaih mbuo ziux tengx jienv mbuo dangv jienv, nzopv zuqc mbuo nyei hmien, nzopv zuqc mbuo m'nqorngv ziex nzunc. Mv baac se gorngv meih mv dangh mbuo ziux mienh oc, ga'naaiv yietv daaih meih m'zing meih zungv mv jangx zuqc nqipv meih m'zing oc. Mv baac meih nyei m'zing ndopv naaic haih guai gormx fungc aqv, tengx nqopv jienv. Hnangv nor goux nyei, oix zuqc hnangv nor goux. Goux longx oc, hnangv nor goux. Goux ganh nyei m'zing nor, mbuo nyei m'zing naaic mbuo gengh goux longx gormx fungc aqv. Weic zuqc hnangv yie gorngv nor, yie naaiv naaiv mv gunv gorngv mbuo mba'zorng mbuo mv haih hopv mv haiz nziaaux oc, mbuo yaac haih diev duqv nyei. M'normh muangx mv nangc haiz qiex nor, mbuo yaac diev duqv nyei. Mbietc mbuo mv haiz seix mueiz, mbuo yaac diev duqv deix nyei. Buoz huo mv haiz jorm, mbuo yaac diev duqv deix nyei. Janx nyei waac gorngv hnangv nor, nyungc-nyungc dongh mbuo dongh haih zoux cuotv nyei naaic, m'zing mangc mv buatc naaic kouv jiex yietc nyungc. Weic naaic mbuo se daaih gorngv goux hnangv mbuo goux mbuo nyei m'zing nor, zorqv daaih ndoh jienv mbuo nyei buoz-ndoqv, fiev jienv mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz. Mbuo sienx Yesu naaic mv maaih haaix nyungc ndongc naaiv nqaengc oc. Tin-Hungh nyei waac naaic zuqc ndongc naaiv jienv bun taux mbuo nyei. Maaih mienh ziex laaic lauh nyei mbuo mv jangx zuqc Ziouv nyei waac. Hnangv gorngv mbuo sienx Yesu mienh, juqv hnoi mbuo mv haiz daaih Ziouv nyei waac, ih hnoi mbuo taux naaiv daaih nor, mbuo gengh piatv camv nyei. Weic naaiv mbuo zuqc kuinx mbuo sienx Yesu mienh mbuo yiem ih jaax hnoi ih gitv lungh ndiev mbuo gengh zuqc zanc-zanc ziux yie fei fangv Ziouv nyei waac. Mbuo oix zuqc jangx jienv Tin-Hungh nyei waac se nangh nyei oc. Tin-Hungh nyei waac se nangh nyei, maaih qaqv nyei, gauh laic jiex yietc zungv i maengx laic nyei nzuqc ndaauv, haih nzopv bieqc taux hnyouv, taux lingh wuonh gapv nyei dorngx, mbungv-fim caux mbungv-daaux gapv nyei dorngx, zungv haih siemv duqv mienh nyei hnyouv nyunc zoux nyei caux hnyouv hnamv cuotv nyei sic. Hipv^lu Sou 4 zaang 12 yiemc. Ziouv nyei waac yungz yaac dorh mbuo. Ziouv nyei waac dingc mv ei Ziouv nyei mienh. Ziouv nyei waac haih zaah cuotv zien caux mv zien sienx Yesu mienh. Ziouv nyei waac haih zaah cuotv dongh bingx jienv dongh maiv haih hiuv nyei mienh. Ndo jiex mbuo mienh waac gorngv mbungv-fim mbungv-daaux oc, maaih leiz gorngv Tin-Hungh nyei waac haih nuqv taux naaic. Weic naaic oc, nzunc baav mbuo baamz liuz zuiz oc, maiv haih hiuv mv baac mbuo yietv doqc Ging-Sou, doqc wuov yiemc Ging-Sou, doix jienv dongh yiemc Ging-Sou nuqv taux mbuo zoux nyei dorngx. Mbuo buatc daaih naaic hnangv nor, sienx Yesu mienh oc, mbuo zuqc hiuv duqv Ziouv nyei waac, weic zuqc Ziouv nyei waac naaic gengh longx gau bun mbuo. Yie bun mbuo mangc ndongc naaiv camv nyei, hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac nyei jaax-zinh. Da'nyeic nyungc oc, mv daan hnangv mbuo buatc taux, hnangv yie gorngv Ziouv nyei waac naaic gengh longx gau mv fungc aqv. Yiem mbuo nyei naaic, mbuo naaic sienx Yesu mienh naaic, mv daan gorngv mbuo zuqc doqc Tin-Hungh nyei waac, fai gorngv mbuo zuqc muangx Ziouv nyei waac, mv baac mbuo zuqc bieqc hnyouv Ziouv nyei waac daaih. Ging-Sou naaiv mbuo mv daan gorngv kungx doqc hnangv nyei aqv. Jiex yie gorngv taux gorngv mbuo zuqc hiuv Ziouv nyei waac, maaih deix gorngv hnangv nor yie doqc Ziouv nyei waac hnangv. Mv baac mbuo doqc Ziouv nyei waac naaic, mbuo zuqc bieqc hnyouv Ziouv nyei waac. Bieqc hnyouv Ziouv waac daaih nor, mbuo zuqc hiuv duqv gorngv hnangv nor dorh daaih longc yiem mbuo nyei maengc. Mbuo jangx duqv nyei oc, yiem wuov, mbuo jangx duqv maaih dauh mienh nor, ninh geh jienv maaz-cie ninh zoux jien oc. Mv dauh mienh naaiv ninh, Filipv, naaic taux mv dauh E^ti^o^bie Guoqv nyei domh jien mienh yiem wuov Gong-Zoh Sou 8 zaang 30 yiemc. Filipv zoux, ninh tiux jienv mingh taux wuov ga'hlen, haiz mv dauh domh jien doqc jienv Ging-Sou nyei oc. Ninh doqc jienv I^saa^yaa Sou. Liuz Filipv ziouc naaic gaax ninh, Meih doqc naaiv deix waac oc, doqc naaiv deix dorngx meih bieqc hnyouv nyei saah? Hiuv Ziouv nyei waac naaic mv daan gorngv kungx doqc hnangv nyei, meih bieqc hnyouv saah? Doqc Ging-Sou mienh naaic mbuo zuqc doqc liuz, mbuo hiuv duqv gorngv Ging-Sou nyei eix leiz haaix nyungc liuz, liuz nor mbuo dorh daaih longc yiem mbuo nyei maengc. Naaiv naaic hnangv nor nyei, mbuo bun Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux mbuo, fai mbuo muangx oc. Yie nor ih zanc yie maaih ga'naaiv muangx yiem norm kuotv oc. Se gorngv haaix zanc yie kungx nyei oc, haaix nyungc yie zoux nyei, yie haih zoux i nyungc zoux nor, yie zanc-zanc zuotv jienv norm kuotv muangx. Yie mingh yangh jauv sorngx qaqv, yie yaac muangx. Yie japv miev yie yaac muangx. Weic zuqc deix ga'naaiv sic leic zungv naaic meih zuotv jienv norm kuotv naaic mapv maengh mapv hmuangx ninh mv haiz haaix nyungc mi'aqv. Haaix nyungc meih muangx mv haiz oc. Nduqc nyungc meih muangx duqv haiz naaic Tin-Hungh nyei waac hnangv. Kungx doqc kungx bieqc hnyouv mv baac mv ei jienv zoux naaic mv lamh longc oc. Mbuo zuqc doqc oix zuqc bieqc hnyouv oix zuqc ei jienv zoux. Naaiv hnangv yie gorngv nor, mbuo nyei jiu-baang mienh naaiv haaix zanc mingh cing-jaa yinh oc. Mbuo mingh taux cing-jaa yinh, mienh mbenc ziangx hnaangx nzengc, mienh zoux lai hnaangx mbenc ziangx ziouc an jienv dieh. Mv baac mv maaih haaix dauh nyanc. Mbuo hnamv daaih naaic, mv maaih haaix dauh nyanc oc. Naaic, mbuo buatc taux da'hnangv meih doqc Ging-Sou, meih hiuv duqv Ging-Sou nyei, meih haiz mienh doqc doz nyei, meih haiz mienh njaaux taux Tin-Hungh jauv nyei, mv baac meih mv ei oc. Naaic hnangv nor nyei, mouz laanh mienh mbuo doqc mbuo hoqc mbuo bieqc hnyouv daaih mbuo zuqc ei jienv zoux. Naaiv gengh jienv nyei oc. Mbuo Ging-Sou naaic ninh gorngv jienv mengh nyei, se gorngv Ziouv nyei waac mengh nyei mbuox taux mbuo naaic, mbuo gengh zuqc ei jienv zoux nyei yiem mbuo nyei maengc naaic oc. Naaiv sienx Yesu mienh hnangv nor. Maaih deix mienh ninh gorngv ninh mbuo sienx Yesu nor, Yesu nyei waac mengh nyei mv baac ninh mv ei jienv zoux. Mv baac ninh gorngv ninh mbuo sienx Yesu, naaiv doix-dekc taux Ging-Sou gorngv taux dauh Yesu. Maaih camv nyei oc, mbuo mv hiuv duqv taux naaiv fai maaih deix mienh ninh mv buatc taux naaiv oc. Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh nyei, sienx Yesu mienh mbuo zuotc Yesu nyei nyungc oc, camv faaux yiem mbuo nyei maengc. Buatc Yesu gauh nqaengc camv faaux yiem mbuo nyei maengc weic zuqc mbuo doqc Ging-Sou. Naaiv naaic sienx Yesu nyei mienh. Sienx Yesu mienh naaic hnangv nor oc. Maaih deix mienh naaic gaax Yesu mienh naaic haaix nyungc? Naaic sienx Yesu mienh hnangv nor. Sienx Yesu mienh naaic ninh mbuo mv daan gorngv ninh mbuo hiuv Ziouv nyei waac, mv baac ninh mbuo zuqc hnamv Ziouv nyei waac fih hnangv nyei. Hnamv Ziouv nyei waac mienh naaic ninh mbuo ei Ziouv nyei waac nyei mienh. Da'yietv Yo^han Sou da'nyeic zaang da'hmz yiemc gorngv, haaix dauh ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux, wuov dauh za'gengh hnamv Tin-Hungh. Ei naaic hnamv orqc, hnangv nor nyei. Mbuo mv haih gorngv mbuo sienx Yesu mienh mbuo mv ei naaic mv haih nyei aqv. Naaiv doix-dekc taux Ging-Sou. Naaiv hnangv naaic mbuo ziouc hiuv duqv mbuo caux Tin-Hungh juangc maengc ziangh. Hnamv Tin-Hungh nyei mienh, hnamv Ziouv nyei waac, hnamv Ziouv nyei waac, ei Ziouv nyei waac, mbuoqc Ziouv nyei waac, muangx Ziouv nyei waac, taaih Ziouv nyei waac, maaih orn-lorqc yiem Ziouv nyei waac. Mbuo maaih haaix laanh mienh orqc, mv oix maaih orn-lorqc. Maaih haaix laanh mienh mv oix maaih baengh orn orqc. Yesu ninh hnangv naaiv gorngv orqc, ninh gorngv jienv camv nyei orqc, mbuo oix maaih orn-lorqc naaic, mbuo zuqc ei Tin-Hungh nyei waac. Singx Nzung Sou ninh hnangv naaiv gorngv jienv mengh nyei, ninh gorngv maaih orn-lorqc nyei mienh se mv muangx mienh waaic mienh nyei za'eix, mv yangh zuiz-mienh nyei zaux-mbiec, yaac mv caux huotv Tin-Hungh mienh juangc jauv yangh, daaux nzuonx ninh a'hneiv zien leiz, a'hneiv Ziouv nyei leiz, ziux yiez fei fangv ninh nyei zien leiz. Singx Nzung Sou da'yietv zaang da'yietv yiemc taux da'nyeic yiemc. Ziux yiez fei fangv hnangv yie gorngv nor, yiem mbuo nyei maengc naaic, mv yiemc mv joux waac naaiv yie gorngv camv nyei, mv baac weic zuqc gorngv ziex nzunc nyei, maaih ziex yiemc Ging-Sou gorngv taux naaiv weic zuqc naaiv jienv bun taux mbuo. Weic zuqc yiem mbuo nyei maengc nor, mbuo ziux yiez fei fangv taux ziex nyungc. Maaih mienh naaic haaix nyungc jangx duqv nzengc oc. Mv baac Tin-Hungh waac nor gorngv jangx duqv. Naaiv nyungc zeiv orqc. Mbuo mouz laanh mienh haaix nyungc jaaix bun mbuo naaic mbuo jangx duqv wuov nyungc. Haaix nyungc jaaix bun mbuo naaic mbuo jangx duqv wuov nyungc orqc. Mbuo mv haih gorngv yie mv haih jangx Ging-Sou. Mbuo mv haih gorngv naaic orqc. Yie mv haih jangx duqv Ging-Sou aac. Mbuo mv haih gorngv naaic weic zuqc Ging-Sou naaic mv jienv bun mbuo, mbuo jangx duqv hnangv. Mv baac haaix nyungc jangx duqv nyei, haaix nyungc jienv bun mbuo, mbuo jangx duqv orqc. Mv gunv mbuo ndongc haaix gox ndongc haaix lunx mv baac mv baac haaix dauh la'kuqv gorngv ninh mbuo an ndorn nyaanh haaix ndau, ninh mbuo nyaanh yiem haaix ninh mbuo jangx duqv mi'aqv. Maaih mienh hnangv nor maaih lorqc. Mv baac camv nyei maaih mbu'ziex ninh mbuo jangx duqv nzengc, yiem haaix ninh mbuo hiuv duqv nzengc, weic zuqc naaic jienv bun ninh mbuo, ninh mbuo jangx duqv nyei. Tin-Hungh nyei waac jienv bun mbuo, mbuo yaac jangx duqv nyei. Mbuo zuqc ziux yiez fei fangv, zanc-zanc zorqv Ziouv nyei waac zanx jienv mbuo nyei hnyouv, mv dingh liouh nyei muangx Ziouv nyei waac, hnamv Tin-Hungh nyei mienh, a'hneiv Tin-Hungh nyei waac. Singx Nzung Sou ninh hnangv naaiv gorngv, Yie a'hneiv meih gorngv nyei waac ndongc a'hneiv yietc zungv zinh zoih. Yie oix fei fangv meih hatc nyei waac yaac mangc dingc meih nyei jauv-louc. Yie a'hneiv meih nyei leiz-nyeic. Yie maiv haih la'kuqv meih nyei waac. Ninh gorngv ziex nzunc ziex nzunc nyei. Yie a'hneiv meih gorngv nyei waac ndongc zinh zoih, ndongc jiem nyaanh, ndongc buv jaaix nyungc-nyungc. Yie a'hneiv jiex meih nyei waac gauh a'hneiv jiex naaic. Liuz nor yie oix zuqc fei fangv Ziouv nyei waac, yie mv dingh liouh nyei jangx taux meih nyei waac. Yie gengh a'hneiv meih nyei leiz, yie mv la'kuqv. Daaih dongh wuov deix waac gorngv ziex nzunc ziex nzunc nyei naaic. Mbuo mienh nyei waac gorngv daaih dongh wuov deix waac gorngv ziex nzunc orqc. Mv baac yiem Ging-Sou naaic ninh maaih eix leiz. Maaih eix leiz gorngv naaic gengh jienv gorx bun mbuo mv fungc aqv, ziux yiez fei fangv. Maaih eix leiz gorngv mbuo mv duqv la'kuqv. Maaih eix leiz gorngv mbuo zanc-zanc jangx jienv. Maaih eix leiz gorngv mbuo dorh daaih zanx jienv mbuo nyei hnyouv. Ninh gorngv dongh deix waac ziex nzunc weic bun mbuo hiuv duqv naaic mengh nqaengc nyei. Mv zeiz nor mbuo gorngv haiz gorngv camv nor, nzunc baav mbuo gorngv daaih dongh wuov deix Ging-Sou nyei waac gorngv ziex nzunc nor, mv baac mbuo jangx duqv hnangv ih hnoi mbuo hoqc nyei hoc dauh, dieh norm buoqc zaangc nzuonx daaih, se gorngv mbuo nzuonx mingh mbuo mv muangx, mbuo mv zaah, mbuo mv corngh nor, mbuo zungv la'kuqv mi'aqv. Hnangv jiex daaih norm buoqc zaangc mbuo hoqc taux haaix nyungc, haaix norm hoc dauh, haaix yiemc Ging-Sou pou-tong mbuo zungv la'kuqv mi'aqv. Weic zuqc mbuo baamh mienh weic naaiv Ging-Sou se gorngv heuc mbuo zuqc zanc-zanc jangx jienv. Hnamv Ziouv nyei mienh orqc, hnamv Ziouv nyei waac, ziouc jangx Ziouv nyei waac. Ndaawitv Hungh ninh hnangv naaiv gorngv orqc, Yie zorqv meih nyei waac zaangh jienv nyei hnyouv weic bun yie mv baamz zuiz dorngc meih. Yie jangx Ziouv nyei waac maiv dorh daaih zaangh jienv orqc, yie gorngv dorh daaih zaangh jienv bun yie mv baamz dorngc meih. Jangx Ziouv nyei waac, dorh Ziouv nyei waac daaih zaangh jienv. Ninh gorngv ziex nzunc ziex nzunc nyei. Yiem naaiv Singx Nzung Sou mbuo buatc ninh dorh Ziouv waac daaih zaangh, dorh Ziouv waac daaih zangx, dorh Ziouv waac ziux yiez fei fangv. Hnamv Ziouv nyei waac nyei mienh, hnamv Ziouv nyei waac nyei mienh naaic, ninh mbuo maaih hnyouv ngorc, maaih hnyouv lorz, maaih hnyouv zimh, maaih hnyouv zaangh, maaih hnyouv zanx Ziouv nyei waac. Mbuo mienh waac mbuo naaic hnangv orqc. Dorh deix gorngv nzengc mbuox mbuo, se gorngv mbuo hnamv Ziouv nyei mienh, mbuo hnamv Ziouv nyei waac nyei mienh, mbuo gengh maaih hnyouv hnangv nor. Hnangv nor, Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv mbuox mbuo, yiem naaiv Singx Nzung Sou 119 zaang maaih 10 yiemc Ging-Sou ninh gorngv jienv mbuox mbuo, yie doqc nzengc 10 yiemc bun mbuo muangx. Yiem Singx Nzung Sou ninh gorngv taux, Singx Nzung Sou 119 zaang, 10 nzunc fiev jienv orqc, mengh nyei gorngv taux gorngv ninh mbuo ndongc haaix a'hneiv Ziouv nyei leiz. Singx Nzung Sou 119 zaang 14 yiemc, Yie a'hneiv meih gorngv nyei waac ndongc a'hneiv zinh zoih. Singx Nzung Sou 119 zaang 16 yiemc gorngv, Yie a'hneiv meih nyei leiz-nyeic, yie maiv la'kuqv meih nyei waac. Singx Nzung Sou 119 zaang 24 yiemc, Meih njaaux nyei yietc zungv waac bun yie a'hneiv, yie zoux, yaac zoux yie caangh laangh mienh. Singx Nzung Sou 119 zaang 35 yiemc, yie tov dorh yie gan meih nyei lingc nyei jauv, weic zuqc naaiv diuh jauv yie a'hneiv haic. 47 yiemc, weic zuqc yie a'hneiv meih nyei lingc se dongh yie hnamv nyei. 70 yiemc, yie a'hneiv meih nyei leiz-nyeic. 77 yiemc, tov meih korv-lienh yie, bun yie duqv ziangh jienv, weic zuqc meih nyei leiz-latc bun yie a'hneiv. 92 yiemc, se gorngv meih nyei leiz-latc maiv zeiz bun yie a'hneiv, yie yiem kouv naanc nyei gu'nyuoz zungv zuqc mietc aqv. 143 yiemc, yie zuqc doh naanc nzauh kouv, mv baac meih nyei lingc bun yie njien-youh. 174 yiemc, O Ziouv aac, yie gengh oix meih nyei njoux en, meih nyei leiz-latc yaac bun yie a'hneiv. Zoux haaix nyungc gorngv taux 119 zaang buonv sou? Zoux jienv gorngv taux mv zaang Ging-Sou oc. Yie jangx zuqc yiem naaiv mbuo nyei jiu-baang maaih nzunc yie njaaux buo hlaax nyieqc mv zaang Ging-Sou. Buo hlaax nyieqc njaaux taux mv zaang. Mv zaang Ging-Sou naaiv njaaux taux mbuo Tin-Hungh nyei waac jaax-zinh. Yiem naaiv Singx Nzung Sou 119 zaang naaiv 10 nzunc. Ninh gorngv, se gorngv mbuo hnamv Ziouv nyei waac nyei mienh, mbuo zuqc maaih hnyouv ngorc Ziouv, maaih hnyouv lorz Ziouv, maaih hnyouv zimh Ziouv, maaih hnyouv zaangh Ziouv nyei waac, maaih hnyouv zanc Ziouv nyei waac yiem mbuo nyei maengc. Ndaauv jiex wuov zaang Ging-Sou yiem naaiv Ging-Sou, yiem buonv Ging-Sou oc, mv zaang naaiv hnangv nor. Ninh gorngv taux Tin-Hungh waac ndongc naaiv jienv. Weic haaix nyungc fiev Singx Nzung Sou oc? Weic oix mbuo a'hneiv Ziouv nyei waac, zaangh Ziouv nyei waac, dorh Ziouv nyei waac daaih longc yiem mbuo nyei maengc. Sienx Yesu mienh mbuo gengh zuqc hnamv Ziouv nyei waac. Mbuo zuqc hiuv Ziouv nyei waac, oix zuqc hnamv Ziouv nyei waac liuz, mbuo cingx daaih haih ei Ziouv nyei waac. Nqa'haav laai nyungc oc, Yesu mienh ei Ziouv nyei waac. Yesu mienh mv daan gorngv hiuv duqv Ziouv nyei waac, Yesu mienh hnamv Ziouv nyei waac. Yesu mienh ei Ziouv nyei waac. Hnamv Ziouv nyei waac nyei mienh oix zuqc ei Ziouv nyei waac. Da'yietv Yo^han Sou da'nyeic zaang da'hmz yiemc, haaix dauh ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux, wuov dauh za'gengh hnamv Tin-Hungh taux daauh aqv. Hnangv naaic mbuo ziouc hiuv duqv mbuo caux Tin-Hungh juangc maengc ziangh. Ei Ziouv nyei waac. Ei Ziouv nyei waac mienh mv doix-dekc Ziouv nyei waac. Ei Ziouv nyei waac nyei mienh mbuoqc Ziouv nyei waac. Ei Ziouv nyei waac nyei mienh a'hneiv zipv Ziouv nyei waac. Ei Ziouv nyei waac nyei mienh naaic ninh mbuo bun Ziouv nyei waac yienc ninh mbuo nyei maengc nyei mienh. Muangx Ziouv nyei waac, ei Ziouv nyei waac se zorng-zengx gorngv mbuo hnamv Tin-Hungh. Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh nyei oc. Da'yietv Yo^han Sou da'hmz zaang da'nyeic mingh taux da'faam gorngv, mbuo hnangv naaiv nor hiuv duqv mbuo hnamv Tin-Hungh nyei naamh nyouz, se weic zuqc mbuo hnamv Tin-Hungh yaac ei jienv ninh nyei lingc zoux. Mbuo hnamv Tin-Hungh se hnangv naaiv, mbuo ei jienv ninh nyei lingc zoux, ninh nyei lingc yaac mv aqc bun mbuo gan. Hnamv Tin-Hungh mienh ei Tin-Hungh. Se gorngv mbuo gengh maaih hnyouv gan Tin-Hungh waac, Tin-Hungh bun mbuo maaih qaqv haih ei jienv ninh nyei za'eix zoux, ei jienv ninh nyei waac zoux. Hnamv Ziouv nyei mienh ei Ziouv nyei waac, fai gorngv ei Ziouv nyei lingc naaic gengh mv aqc bun mbuo oc. Weic zuqc mbuo hnamv Ziouv zoux da'yietv. Hnamv Ziouv gauh camv nyungc-nyungc. Liuz nor, hnamv Tin-Hungh naaic mv aqc. Ei Tin-Hungh nyei waac naaic mv aqc. Maaih mienh gorngv meih ei jienv Tin-Hungh, se gorngv Tin-Hungh heuc meih mv duqv zoux naaiv, mv duqv zoux wuov naaic, ninh gunv jienv meih, meih mv haih zoux naaiv, mv haih zoux wuov, yie mv haiz piatv yietc nyungc yiem yie nyei maengc. Daaux nzuonx oc, Tin-Hungh heuc mbuo mv duqv zoux nyei, mbuo mv zoux, simv jienv ziex nyungc hoic mbuo nyei maengc. Naaiv naaic gengh jienv mbuo, mbuo ei jienv Tin-Hungh nyei waac naaic, longx gorx ziex nyungc bun mbuo nyei maengc. Yesu mienh ei Ziouv nyei waac benx zorng-zengx biux mengh gorngv ninh mbuo za'gengh hiuv duqv Tin-Hungh fai sienx Tin-Hungh. Da'yietv Yo^han Sou da'nyeic zaang da'faam yiemc, se gorngv mbuo ei jienv Tin-Hungh nyei lingc zoux, mbuo ziouc hiuv dingc mbuo za'gengh hiuv duqv Tin-Hungh. Mbuo hnangv naaiv hiuv duqv gorngv mbuo gengh sienx Yesu nyei mienh oc. Yesu mienh naaic haaix nyungc oc? Meih hiuv duqv nyei, se gorngv meih ei jienv Ging-Sou nyei waac. Yie mv hiuv duqv meih ei fai mv ei oc. Maaih mienh naaic gaax yie, mbuo jiu-baang naaic meih hiuv duqv oc, meih njaaux Ging-Sou naaic meih hiuv duqv mouz laanh mienh ei nzengc Tin-Hungh nyei waac nyei fai? Yie gorngv yie mv hiuv duqv. Nduqc nyungc yie hiuv duqv naaic, yie hiuv duqv gorngv yie ei jienv Tin-Hungh nyei waac njaaux nyei. Liuz mienh oc, ninh mbuo hiuv duqv gorngv ninh mbuo sienx Yesu mienh fai mv sienx Yesu mienh naaic, ninh mbuo mangc gaax ninh mbuo ganh, ninh mbuo ei Tin-Hungh nyei waac fai mv ei. Se gorngv meih mbuo ei jienv Tin-Hungh nyei lingc zoux, meih mbuo ziouc hiuv duqv. Mv zeiz yie hiuv duqv. Yie mv haih hiuv duqv oc. Weic zuqc mbuo gorngv mbuo sienx Yesu nor, mbuo hnangv naaiv gorngv oc. Mv baac mbuo haih hiuv duqv gorngv mbuo za'gengh sienx Yesu fai mv sienx Yesu. Naaic mbuo hiuv duqv nyei. Yiem mbuo nyei maengc naaiv maaih ziex nyungc mbuo ganh hiuv nyei oc. Mv gunv gorngv mbuo nduov mienh fai mbuo gorngv mbuox mienh ganh nyungc, mv baac mbuo ganh hiuv duqv nyei. Yesu nyei mienh muangx Yesu nyei waac, ei Yesu nyei waac. Mv daan hnangv, Yesu gorngv, mienh buatc meih mbuo zoux nyei kuv sic, ziouc taaih mbuo tin-dorngh Diex. Matv^tai Sou da'hmz zaang 16 yiemc. Mbiuv nor, mbuo ganh hiuv nyei. Ga'nyiec mienh mangc mv baac buatc hiuv duqv deix lorqc. Ninh mbuo buatc, mbuo mienh nyei waac gorngv, buatc biouv hiuv duqv ndiangx aqv. Buatc mbuo zoux nyei kuv sic, ninh mbuo taaih tin-dorngh Diex. Zoux kuv sic nyei mienh se muangx caux ei Ziouv nyei waac nyei mienh. Naaiv naaic hnangv nor nyei, mbuo nyei maengc naaic, yiem mbuo sienx Yesu daaih, mbuo zoux kuv sic camv faaux fai? Daaih dongh wuov laanh mienh. Se gorngv mbuo sienx Yesu daaih, daaih dongh wuov laanh mienh oc, mbuo mv duqv dongh cing-nzengc nyei Tin-Hungh, dunh yunh nyei Tin-Hungh, daic liuz nangh daaih dauh Tin-Hungh goiv yienc mbuo maengc. Se gorngv mbuo duqv Tin-Hungh goiv yienc mbuo maengc nor, mbuo zuqc benx goiv yienc nyei mienh. Hnangv Ging-Sou ninh gorngv, haaix dauh caux Giduc juangc maengc ziangh, loz nyei nyungc-nyungc jiex nzengc, yietc zungv benx siang-zeix daaih nyei. Mbuo mv haih hnangv loz nor. Ei Ziouv nyei waac, muangx Ziouv nyei waac nyei mienh duqv fuqv oc. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, dauh dauh taaih Ziouv nyei mienh, dongh gan ninh nyei jauv yangh wuov deix maaih orn-lorqc. Singx Nzung Sou 128 zaang da'yietv yiemc. Yaakopv ninh hnangv naaiv gorngv oc. Yaakopv Sou da'yietv zaang 22 taux 25 yiemc oc. Mbuo ei Ziouv nyei mienh naaic, mbuo duqv ninh nyei fuqv. Yaakopv Sou ninh hnangv naaiv gorngv oc, maiv dungx nduov ganh, laaic haiz liuz doz ziouc gaux aqv. Daaux nzuonx oix zuqc ei jienv zoux. Mv dungx gorngv laaic duqv gorngv mbuo hiuv duqv Ging-Sou, mbuo doqc Ging-Sou fai mbuo haiz mienh gorngv liuz Ging-Sou nyei waac liuz mbuo haiz liuz gaux mi'aqv. Mv zeiz hnangv nor. Maiv dungx nduov ganh, laaic haiz liuz doz gaux mi'aqv. Daaux nzuonx oix zuqc ei jienv zoux. Haaix dauh haiz liuz doz yaac maiv ei jienv zoux, se hnangv dauh mienh longc gingx mangc ninh ganh nyei hmien, mangc liuz ziouc mingh mi'aqv, yaac liemh zeih la'kuqv nzengc ninh ganh nyei hmien hnangv haaix nor. Tin-Hungh dunh yunh nyei leiz-latc bun mienh duqv zoux bungx nqoi nyei mienh. Haaix dauh zanc-zanc oc, haaix dauh zaah mangc yaac zanc-zanc zaah jienv, maiv la'kuqv ninh haiz nyei leiz. Mbuo sienx Yesu mienh mbuo mv daan gorngv zaah Ging-Sou hnangv, zanc-zanc zaah jienv Ging-Sou nyei, zanc-zanc zaah jienv mv la'kuqv dongh mbuo haiz liuz, haiz liuz yaac ei jienv zoux, wuov nyungc mienh yiem ninh zoux nyei sic ziouc duqv orn-lorqc. Orn-lorqc naaic mv zeiz gorngv mv maaih sic. Orn-lorqc naaic maaih Yesu zoux Ziouv gunv mbuo nyei maengc yiem sic gu'nyuoz mbuo maaih orn-lorqc nyei. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv jienv mengh nyei oc, ei Ziouv nyei waac nyei mienh duqv fuqv. Mv dungx nduov ganh, laaic haiz liuz doz gaux, daaux nzuonx oix zuqc ei jienv zoux. Mv zeiz nor oc, hnangv Singx Nzung Sou gorngv nor, mbuo baaux mv diuh nzung oc, yie zorqv mv diuh nzung fiev benx nzung daaih. Singx Nzung Sou 119 zaang da'yietv yiemc taux da'nyeic gorngv, da'faanh ninh mbuo zoux nyei jauv maiv maaih dorngc nqemh, se gan longx Ziouv nyei zien leiz-latc yangh wuov deix maaih orn-lorqc. Gan longx ninh gorngv nyei waac se longc nzengc hnyouv lorz ninh wuov deix maaih orn-lorqc. Ei Ziouv nyei waac, muangx Ziouv nyei waac, hnamv Ziouv nyei waac nyei mienh maaih orn-lorqc. Yiem mbuo ziangh nyei maengc mv maaih dorngx guaix mbuo ganh oc. Mbuo sienx Yesu mienh aeqv, se gorngv mbuo gengh zien sienx Yesu, mbuo zoux dorngc Tin-Hungh, mbuo baamz zuiz nor, mbuo mv haih ndortv njoux en, mv baac mbuo ndortv mbuo nyei orn-lorqc. Weic zuqc Ndaawitv Hungh Diex hnangv nor, mbuo buatc ninh ndortv ninh orn-lorqc. Ninh gorngv, tov Tin-Hungh aengx bun ninh orn-lorqc nzuonx daaih. Se gorngv mbuo maaih zuiz caux Tin-Hungh nqaeqv jienv oc, mbuo sienx Tin-Hungh mienh, zien sienx Yesu mienh nor, mbuo mv maaih orn-lorqc gorngv mv fungc aqv. Mv gunv maaih mienh hiuv duqv, mbuo yaac mv maaih orn-lorqc weic zuqc Tin-Hungh Singx Lingh nuqv taux yiem mbuo nyei maengc bun mbuo mv maaih orn-lorqc. Zuov taux mbuo caux Tin-Hungh aengx horpc hnyouv daaih, zuov taux mbuo nyiemc zuiz liuz, mbuo cingx daaih maaih orn-lorqc. Zuov taux mbuo guangc dongh mbuo zoux nyei zuiz liuz, mbuo cingx daaih maaih orn-lorqc. Se gorngv Yesu mienh mv hiuv duqv Ziouv nyei waac, mv hnamv Ziouv nyei waac, ninh mbuo hnangv haaix nor haih ei Ziouv nyei waac? Se gorngv mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh, mbuo mv hnamv Tin-Hungh, mbuo hnangv haaix nor ei Tin-Hungh? Mbuo mv hiuv duqv naaic, mbuo gengh mv haih sienx oc. Tin-Hungh ninh gengh hnyouv ndaauv, ninh oix sienx ninh nyei mienh hiuv duqv ninh, caux ninh maaih jiu tong, ziangh ei ninh nyei waac, ziangh ei ninh nyei mouz deic, oix mbuo sienx ei Ging-Sou nyei mienh. Se gorngv mbuo mv ei jienv Ziouv nyei waac, mbuo gorngv mbuo sienx Yesu mienh, mbuo gorngv mbuo zoux Yesu mienh, hnangv nor nor mbuo gengh oix zuqc hoqc taux sienx Yesu nyei jauv. Hoqc sienx Yesu jauv liuz bun mbuo hiuv duqv mbuo sienx nyei. Mbuo mv hiuv duqv naaic mbuo mv haih sienx oc. Zinh ndaangc wuov hingv mienh sienx Yesu, ninh mbuo mv hiuv duqv ninh mbuo sienx nyei. Liuz ninh mbuo mv hiuv duqv gorngv ninh mbuo sienx Yesu naaic ninh mbuo ganh oix zuqc sienx. Ninh mbuo laaic duqv gorngv mienh oix zuqc dorh ninh mbuo sienx. Weic naaic mbuo buatc zinh ndaangc wuov hingv naaic mienh dorh jienv ninh mbuo ziangh biauv sienx liuz, mv baac ninh mbuo maaih mienh camv gorngv leih go Tin-Hungh mi'aqv. Weic zuqc mienh dorh ninh mbuo sienx hnangv, mv zeiz ninh mbuo ganh sienx. Liuz ninh mbuo mv hiuv duqv gorngv ninh mbuo zuqc zipv Tin-Hungh yiem ninh mbuo maengc. Ninh mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh dongh haaix dauh, ninh mbuo mv hiuv duqv haaix dauh Tin-Hungh naaic ninh mv haih sienx dongh ninh mbuo mv hiuv nyei. Mv baac se gorngv mbuo hiuv duqv Tin-Hungh, ih zanc mbuo hiuv duqv Ging-Sou, mbuo doqc Ging-Sou, mbuo hiuv duqv gorngv sienx Yesu mienh ninh mbuo ganh zuqc longc nzuih nyiemc, longc hnyouv sienx. Ninh mbuo ganh zuqc zipv Yesu, ninh mbuo zuqc hiuv duqv Yesu se dongh haaix dauh liuz ninh mbuo se haih sienx. Hiuv duqv Tin-Hungh, hiuv duqv ninh nyei waac, hnamv Tin-Hungh, ei ninh nyei waac sienx Yesu mienh hnangv nor oc. Mv zeiz gorngv mbuo sienx Yesu, mbuo goiv, mienh goiv dorh mbuo nzamc liuz mv deix waac liuz, mbuo zungv mv hiuv duqv mbuo sienx nyei, naaic meih hnangv naaiv sienx Yesu. Naaiv se gorngv mbuo gengh naaic mbuo ganh, mbuo zuqc kauv mbuo ganh, mbuo nor mbuo hiuv duqv naaic nyei oc. Naaic mv zeiz eix leiz yietc dangh, naaic mv zeiz jauv yietc dangh. Weic zuqc zinh ndaangc mbuo mv hiuv daaih nor mbuo zoux dorngc ziex nyungc nyei. Mv baac mbuo oix zuqc hoqc hiuv taux mbuo sienx wuov dauh Ziouv, mbuo se daaih haih hnamv dongh mbuo wuov dauh Ziouv, liuz mbuo se daaih maaih hnyouv ei dongh mbuo wuov dauh Ziouv. Zoux haaix nyungc sienx Yesu mienh, zoux haaix nyungc Yesu mienh oix zuqc ei ninh nyei waac. Gorngv gan sienx Yesu mienh maaih eix leiz, maaih zorng-zengx gorngv mbuo ei Tin-Hungh waac nyei mienh. Yesu mienh naaic hiuv Tin-Hungh nyei waac nyei mienh. Yesu mienh naaic dongh hnamv Tin-Hungh nyei waac nyei mienh. Yesu mienh naaic dongh ei Tin-Hungh waac nyei mienh. Ninh mbuo se daaih gorngv naaic Yesu mienh. Se gorngv meih zungv mv hiuv duqv meih sienx naaic, meih hnangv naaiv gorngv meih Yesu mienh, meih zungv mv hiuv duqv meih sienx haaix nyungc. Yesu hnangv haaix nor? Nor meih gorngv meih hiuv duqv Yesu nyei za'eix bun taux meih maengc nyei fai? Naaiv gorngv daaih mv zeiz gorngv hnangv nor, naaiv naaic Tin-Hungh nyei waac oc. Mbuo buatc oc, zoqc zoqc mbuo zuqc hiuv duqv Yesu, hiuv duqv mbuo sienx nyei. Maaih camv gorn ninh mbuo mv hiuv duqv ninh mbuo sienx nyei, sienx daaih ninh mbuo mv hiuv duqv, ninh mbuo se sienx zorpc nzengc mienv, sienx zorpc nzengc loz-hnoi jauv. Zinh ndaangc ninh mbuo mv gaengh sienx Yesu ninh mbuo hnangv nor zoux, ih zanc sienx Yesu daaih ninh mbuo hnangv nor zoux weic zuqc zoux mienv nyei jauv. Ninh mbuo daaih hnangv nor hnangv. Mbuo mangc ih jaax hnoi maaih mienh camv nyei, ninh mbuo daaih hnangv nor zoux jienv mingh oc. Zinh ndaangc zoux mienv hnangv nor zoux, yiem cuotv seix mingh taux nzuonx seix, ih zanc ninh mbuo daaih zoux daaih yietc mouh setv hnangv nor. Ninh mbuo mv zeiz dongh sienx Ging-Sou wuov dauh Yesu. Weic zuqc Ging-Sou wuov dauh Yesu naaic ninh gorngv jienv mengh nyei heuc mbuo zuqc hnangv nor ziangh, zuqc hnangv nor zoux. Yesu mienh ei Ziouv nyei waac weic mbuo zieqv duqv ninh nyei en-zingh, weic mbuo zieqv duqv ninh zeix mbuo daaih, weic ninh zuoqc mbuo nzuonx daaih, ninh njoux mbuo, ninh zoux nyei gong yiem mbuo nyei maengc, mbuo laengz zingh ninh, mbuo ei jienv ninh. Yesu mienh mbuo ei jienv mv zeiz gorngv weic zuqc mbuo gamh nziex daaih mbuo ei. Mv zeiz gorngv mbuo gamh nziex Tin-Hungh daaih mbuo ei, mv baac mbuo taaih Tin-Hungh mbuo ei. Mbuo ei Tin-Hungh naaic weic mbuo hnamv Tin-Hungh mbuo ei. Hnangv yie gorngv nor, yie longc mv deix jaa-sic naaiv, mv zeiz gorngv mienh mangc jienv yie, ninh yie longc duqv horpc hnangv. Mienh mv mangc yie, yie longc haaix nyungc bingx yie mv zeiz oc. Yie hiuv duqv gorngv Tin-Hungh zanc-zanc mangc jienv yie nyei. Yie longc mv deix jaa-sic, maaih mienh camv gorngv longc mv deix jaa-sic benx in daaih oc, longc mv deix jaa-sic zoux waaic nyei sic, mangc waaic nyei sic, zoux zuiz dorngc Tin-Hungh. Mv baac weic zuqc ninh mbuo mv maaih mienh mangc ninh mbuo naaic, gorngv Tin-Hungh mv buatc oc. Mbuo sienx Yesu mienh mbuo zuqc ziangh yiem Tin-Hungh nza'hmien, mv maaih haaix dauh buatc mienh meih, mv baac Tin-Hungh buatc jienv meih. Cingx daaih yie zoux nyei sic naaic mv zeiz gorngv yie naaiv jiu-baang yie zoux yietc nyungc, nzuonx biauv yie zoux yietc nyungc, mienh buatc yie zoux nyungc, mv zeiz oc. Mv gunv yie haaix ndau, yie daaih fih hnangv nyei. Weic zuqc yie hiuv duqv Tin-Hungh zanc-zanc mangc jienv. Mv zeiz gorngv sienx Yesu mienh mangc hnangv. Hiuv duqv Tin-Hungh mangc jienv nyei, maaih hnoi nyungc-nyungc mbuo zoux nyei, bingx jienv zoux nyei oc, Tin-Hungh oix yiem wuov biauv-ngorh gorngv cuotv daaih nor, Ging-Sou hnangv naaiv gorngv. Nor mbuo hiuv duqv dingc oc, mbuo sienx Yesu mienh mbuo zuqc ziangh yiem Tin-Hungh nza'hmien. Weic naaiv ih hnoi mbuo hoqc nyei oc, Yesu mienh mbuo zuqc hiuv duqv Ziouv nyei waac. Yesu mienh mbuo zuqc hnamv Ziouv nyei waac. Yesu mienh mbuo zuqc ei Ziouv nyei waac. Mbuo gorngv mbuo benx Yesu mienh hnangv nor oc. Ziouv nyei waac, Ging-Sou, se Tin-Hungh nyei waac. Yesu doz benx da'baamh mienh, ninh njaaux nyei waac, ninh gong-zoh fiev daaih oc, bun mbuo hoqc taux, mbuo se gorngv naaic Tin-Hungh nyei waac. Liuz Singx Lingh dorh mienh fiev daaih oc, bun mbuo, mbuo se gorngv naaic Tin-Hungh nyei waac. Yesu mienh mbuo zuqc zuotc Ziouv nyei nyungc yiem mbuo nyei maengc. Mbuo zuqc kaux joux-joux Tin-Hungh waac yungz mbuo lingh wuonh. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv oc. Da'yietv Bide Sou da'nyeic zaang da'nyeic gorngv, meih oix zuqc hnangv coqv hoqc cuotv seix nyei gu'nguaaz oix hopv nyorx nor, zanc-zanc oix hopv yungz lingh wuonh nyei nyorx, yungz lingh wuonh cing-nzengc nyei nyorx. Meih mbuo ziouc haih hlo daaih duqv njoux. Hlo daaih duqv njoux nor ninh gorngv, mbuo sienx Yesu mienh mbuo zuqc hnangv gu'nguaaz cuotv seix hopv nyorx. Mv maaih haaix dauh gorngv gu'nguaaz cuotv seix daaih zuqc mbuox ninh hopv nyorx, gu'nguaaz hiuv duqv nyei. Naaiv naaiv eix leiz bun taux mbuo, mv maaih haaix laanh mienh sienx Yesu daaih ninh mbuo mv ngorc taux Tin-Hungh nyei waac. Meih gengh zien sienx Yesu mienh nor, meih oix hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac. Naaiv nor meih mv haih doqc nor meih zuqc muangx. Meih oix muangx, oix mienh njaaux Tin-Hungh nyei waac. Nyungc zeiv oc, mbuo naaiv jaa-sic naaiv mbuo haih mangc ziex nyungc pa'li pa'laaix. Maaih mienh mangc naaiv YouTube ga'naaiv oc, mangc jaa-sic, ziangh hnoi ziangh muonz mangc gau zungv daaih pa'li pa'laaix mangc gau, haaix nyungc hiuv duqv nzengc lungh ndiev, haaix nyungc cuotv daaih ninh mbuo mangc nzengc aqv. Mv baac Tin-Hungh nyei waac ninh mbuo mv muangx taux, ninh mbuo mv mangc taux. Se gorngv meih gengh zien siang-yungz jiex daaih nyei mienh oc, meih siang-yungz jiex daaih mienh, meih oix zuqc hnangv coqv hoqc cuotv seix gu'nguaaz nor, maaih hnyouv oix hopv yungz lingh wuonh nyei nyorx. Meih mangc mv deix jaa-sic nor, meih muangx doz nyei jauv, muangx mienh njaaux Ging-Sou, muangx mienh doqc Ging-Sou jauv, bun meih nyei lingh wuonh haih hlo, bun meih hiuv duqv gorngv duqv njoux naaic maaih haaix nyungc eix leiz. Hnangv nor oc, mv zeiz guai mangc pa'li pa'laaix oc. Ganh norm guoqv yiem loz-hnoi deic-bung mingh ndoqv nyei jauv, mienh mingh mbatc mbiauz nyei jauv, mienh mingh lorz ndie nyei jauv, haaix nyungc meih mangc nzengc aqv. Mv baac nduqc nyungc meih mv mangc naaic Tin-Hungh nyei doz. Wuov zanc hnoi mienh naaic gaax meih sienx Tin-Hungh duqv 10 hnyangx, mbuox yie 10 yiemc Ging-Sou, meih zungv mv hiuv duqv 10 yiemc Ging-Sou. Weic zuqc meih mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac. Ninh nor meih buangh zuqc sic, meih mv hiuv duqv hnangv nor zoux, meih zuqc meih mv maaih nzuqc ndaauv caux mienv doix-dekc. Tin-Hungh nyei waac se nzuqc ndaauv doix-dekc taux mienv. Mv maaih diuh nyungc oc. Mbuo sienx Yesu mienh mbuo hnamv daaih gorngv mbuo buangh zuqc sic nor, haaix nyungc haih doix-dekc taux mienv oc? Mienv nyei hungh. Nduqc nyungc naaic Tin-Hungh nyei waac. Weic zuqc Yesu zoux nyungc zeiv, Yesu gorngv, Ging-Sou fiev jienv gorngv, Ging-Sou fiev jienv gorngv, Ging-Sou fiev jienv gorngv. Mbuo buangh zuqc mienh, mienh cuoqv mbuo nor, mbuo hnangv naaiv zoux. Mbuo haih gorngv Ging-Sou gorngv nyei. Janx niouv cie zuqv cuoqv zuqc mbuo, mbuo auv mbuo nqox cuoqv zuqc mbuo, mienh zoux gong doic cuoqv zuqc mbuo, mbuo haih gorngv Ging-Sou heuc mbuo mv dungx qiex jiez daaih bun mienv maaih qangx haih bieqc. Mv dungx qiex jiez daaih bun mba'hnoi haih ndortv. O, hnangv nor yie nyei auv caux yie naaic mv qiex jiez taux njang hnoi. Mbuo haih hnangv nor fai? Sienx Yesu mienh oc, mbuo zuqc hnangv nor. Naaic eix leiz dongh naaic aqv. Mv zeiz gorngv faix-fiuv sic qiex jiez doic ziex hnoi ziex muonz nyei. Weic zuqc mbuo mv maaih Tin-Hungh nyei waac zoux zuqc ndaauv. Faix-fiuv sic mbuo qiex jiez doic ziex hnoi ziex muonz nyei. Faix-fiuv sic benx domh sic daaih, aav dangh domh sic benx domh sic, bun ziex nyungc waaic sic daaih haih bieqc daaih hoic mbuo, hoic mbuo nyei hmuangv doic, hoic mbuo nyei jaa, hoic mbuo nyei maengc. Mv baac se gorngv mbuo hiuv duqv Ging-Sou, yiemc Ging-Sou hnangv oc, yiemc Ging-Sou hnangv, mbuo hiuv duqv yiemc Ging-Sou nor, bun mbuo hingh jiex mi'aqv. O, qiex jiez mv baac yie zuqc mv bun bueix njormh nyei coc, yie zuqc gorngv mengh mingh. Mbuo hiuv duqv naaic saauc, ninh naaic Ging-Sou nyei eix leiz naaic hnangv nor nyei. Mbuo sienx Yesu mienh mbuo hnangv nor dorh daaih longc yiem mbuo nyei maengc. Yesu mienh mbuo oix zuqc hoqc hiuv, oix zuqc hnamv, oix zuqc ei Ziouv nyei waac, oix zuqc simv nqoi zuiz nyei koux, simv nqoi zuiz nyei limc. Yesu nyei waac naaic sinx mbuo nyei hnyouv, dorh mbuo oc yiem mbuo nyei maengc hnangv Singx Nzung Sou gorngv jienv mengh nyei oc. Yie zorqv Ziouv nyei waac zaangh jienv nyei hnyouv, zorqv Ziouv nyei waac daaih zanx jienv hnyouv, dorh Ziouv nyei waac daaih ziux yie fei fangv yie nyei maengc. Mv gunv hnangv nor gorngv mbuo mienh waac oc, maaih leiz gorngv mbuo dorh Ziouv nyei waac daaih zanc-zanc. Hnangv nor maaih haaix nyungc baac mbuo mingh taux mingh poux, mingh zoux gong. Ging-Sou ninh gorngv heuc mbuo zoux gong mienh, mbuo zuqc zoux hnangv zoux weic Tin-Hungh. Mbuo zuqc zingx nyei, mbuo zoux weic Ziouv, mv zeiz weic mienh, mv zeiz gong-ziouv mangc jienv mbuo zoux. Ging-Sou ninh gorngv oix zuqc zoux weic Tin-Hungh. Hnangv nor mbuo zoux gong naaic mbuo zingx nyei longc nzengc mbuo qaqv zoux. Mbuo mv pienx ninh nyungc, liemh diuh batv mbuo zungv nimc nzuonx. Weic zuqc mbuo benx njang benx dang yiem wuov. Mbuo sienx Yesu mienh dorh Tin-Hungh waac hnangv nor. Mv zeiz nor mbuo faix-fiuv sic mbuo mv hnamv longx nor, mienh mingh ndie-sai biauv naaic, ninh mbuo bun dangh batv meih fiev dangh meih mbuox. Meih cunv nzuonx ninh mbuo fai meih guaix dapv jienv meih loz-mbuoqc mi'aqv, ninh mbuo buatc jienv baac ninh mbuo mv oix gorngv oc. Meih ziouc zorqv jienv diuh batv nzuonx nyei fai? Yie gorngv taux faix-fiuv sic. Mv baac se gorngv mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac nor, faix-fiuv sic mbuo yaac zorc longx nyei. Weic zuqc faix-fiuv sic, Ging-Sou ninh gorngv hnangv faix-fiuv nyei sic, faix-fiuv nyei wuov nyungc ga'naaiv louh oc, ngaatc zuqc domh ndiangx daic. Naaic hnangv nor, Yesu mienh mbuo zuqc hiuv duqv gorngv oc, Ziouv nyei waac naaic maaih qaqv caux hatc maaz. Yo^han Sou 6 zaang 63 yiemc, Yesu gorngv nyei waac haih bun mbuo duqv Singx Lingh, Singx Lingh yaac bun meih mbuo duqv ziangh maengc. Tin-Hungh nyei waac naaic maaih hatc maaz oc. Mbuo ei jienv Tin-Hungh waac gorngv hatc maaz naaic, yiem naaiv jiu-baang nor, naaiv mv zeiz gorngv haaix laanh mienh jiu-baang. Mbuo benx yietc norm jiu-baang mbuo gapv zunv daaih, mv maaih yietc laanh mienh yiem naaiv jiu-baang maaih haaix nyungc hatc maaz gauh hingh ganh laanh mienh. Mbuo yietc zungv benx Tin-Hungh naamh nyouz, mbuo yietc zungv benx Tin-Hungh bou. Mv baac nduqc nyungc hatc maaz naaic, Tin-Hungh nyei waac Ging-Sou. Mbuo haih gorngv weic zuqc Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv, mbuo se hnangv nor gorngv oc. Corc Ging-Sou mv hnangv nor gorngv, mbuo mv haih hnangv nor gorngv naaic, mv maaih nyungc. Mbuo ganh mv haih gorngv cuotv nyungc hatc maaz daaih gorngv naaic mbuo baamh mienh fai mbuo nyei jiu-baang hatc maaz. Mbuo jiu-baang zuqc naaiv zoux. Corc Ging-Sou nyei waac mv gorngv mengh, mbuo nyei hatc maaz naaic, yietc zungv hatc maaz naaic yiem Ging-Sou nyei waac. Douc douc Tin-Hungh waac naaic maaih lamh longc bun taux mbuo. Weic naaiv mbuo sienx Yesu mienh oc, mbuo gengh zuqc hiuv duqv Tin-Hungh waac. Yesu mienh mbuo haih hiuv duqv Ziouv nyei waac oc, weic mbuo oix bun mbuo hiuv duqv ninh. Mv zeiz gorngv hiuv Ging-Sou hnangv, hiuv duqv ninh aqv, hiuv duqv Tin-Hungh. Oix hiuv ninh, oix hnamv ninh naaic, zuqc hiuv duqv ninh nyei waac, weic zuqc ninh biux mengh taux mbuo nyei waac. Mbuo maaih mienh camv mbuo gorngv waac camv gorqv yie naaic, yie gorngv waac camv gorqv nyei mienh. Camv nyei caux mienh jiu tong naaic, yie mv nangc haiz mienh nyei waac nor, mv baac yie mv hiuv duqv mienh ndongc haaix camv. Nor yie zuqc zanc-zanc jangx jienv, o, bun mienh gorngv, bun mienh gorngv, bun mienh gorngv. Liuz nor wuov zanc hnoi naaic mbuo gauh hiuv duqv mienh weic zuqc mbuo hiuv duqv ninh mbuo nyei waac. Naaiv jien nyei oc, mbuo haih hiuv duqv Ziouv nyei waac weic zuqc mbuo doqc ninh nyei waac, liuz mbuo dorh ninh nyei waac daaih corngh, dorh ninh nyei waac daaih ei jienv zoux yiem mbuo nyei maengc. Hnangv yie gorngv nor, Ging-Sou ninh gorngv jienv hnangv wuov da'faam Yo^han Sou 1 zaang 4 yiemc ninh hnangv naaiv gorngv oc. Mv yiemc Ging-Sou naaiv nyei orn bun taux mbuo nyei hnyouv. Ninh gorngv, maiv maaih haaix nyungc bun yie gauh njien-youh jiex naaiv aqv. Se gorngv dorh jiu-baang mienh, fiev Ging-Sou mienh oc, fai gorngv dorh jiu-baang mienh, zoux die zoux maa nyei mienh oc, ninh gorngv, maiv maaih haaix nyungc bun yie gauh njien-youh jiex naaiv aqv. Se haiz mienh gorngv yie nyei fu'jueiv zanc-zanc gan longx zien leiz. Maiv maaih haaix nyungc bun yie gauh njien-youh jiex naaiv. Duqv haiz mienh gorngv Cross Point jiu-baang mienh ninh mbuo ei jienv zien leiz zoux nyei. Ninh mbuo sienx Yesu mienh ninh mbuo hiuv duqv Ziouv nyei waac. Ninh mbuo sienx Yesu mienh ninh mbuo hnamv Ziouv nyei waac. Ninh mbuo sienx Yesu mienh ninh mbuo ei jienv Ziouv nyei waac. Maiv maaih haaix nyungc oc bun yie njien-youh jiex yiem naaiv jiu-baang ndongc naaiv. Maiv maaih haaix nyungc bun mbuo zoux domh mienh nyei mienh njien-youh jiex haiz gorngv mbuo nyei fu'jueiv gan longx Ziouv nyei waac. Naaiv Yo^han gorngv oc, Yo^han Sou, 3 Yo^han 1 zaang 4 yiemc ninh gorngv, maiv maaih haaix nyungc bun ninh njien-youh jiex. Haiz mienh gorngv meih mbuo, dongh ninh dorh sienx Yesu nyei mienh, dongh ninh duqv njaaux jiex nyei mienh, haiz gorngv ninh mbuo zanc-zanc gan longx Tin-Hungh. Mienv nyei hungh, Saadaan oc, zungv hiuv duqv Ging-Sou nyei, mbuo hiuv duqv naaic nyei oc. Ninh hiuv duqv toux nyei oc, ninh mv ei hnangv. Weic zuqc mienv oc nyei hungh naaic ninh zanc-zanc dorh Ging-Sou nyei waac daaih aaux. Ninh zanc-zanc aaux Ziouv nyei waac, pienx Ziouv nyei waac, dorh Ziouv nyei waac daaih nduov mienh cai. Yiem tin deic douh taux Yesu nyei maengc, mienv dorh Ging-Sou nyei waac daaih aaux nduov. Ging-Sou ninh gorngv mienv zungv hiuv duqv maaih Tin-Hungh nyei, ninh sin zinx jienv yiem. Weic zuqc ninh hiuv duqv ninh zuqc ndortv deic nyuoqc, ninh oix yuoqc mienh camv caux jienv ninh ndortv deic nyuoqc. Yesu mienh mbuo zuqc hiuv, oix zuqc hnamv, oix zuqc ei Ziouv nyei waac. Nyungc-nyungc sic cuotv daaih yiem mbuo nyei maengc, mbuo zuqc dorh Ziouv nyei waac daaih zoux cih cunx ndorqc. Mbuo zuqc haih daaih samx duqv cuotv haaix nyungc zien, haaix nyungc mv zien yiem Yesu nyei waac. Mbuo mv hiuv duqv Yesu nyei waac nor, haaix nyungc zien, haaix nyungc mv zien mv hiuv. Haiz mienh sing taux nyungc mbuo haiz nzengc aqv. Nziaaux buonc hnangv nor dorngx oc, nziaaux buonc mingh gauh siepv deix phone mingh oc. Wuov zuqc hnoi nor mbuo haiz mienh sing ziex nyungc nyei, mv baac mbuo mv hiuv duqv zien. Mv baac se gorngv mbuo sienx Ging-Sou daaih Yesu nor, mbuo hiuv duqv zien leiz nor, mv gunv mbuo haiz mienh sing haaix nyungc, mbuo yaac mv zuqc. Se gorngv mbuo sienx Yesu mienh naaic, mbuo buatc taux se gorngv mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac naaic, mbuo wuonv nyei, mbuo dingc nyei, weic zuqc Ging-Sou nyei waac hnangv nor gorngv, mbuo hnangv nor zoux. Weic naaiv oc, hnangv I^saa^yaa gorngv nor, yiem I^saa^yaa Sou 8 zaang 20 yiemc, oix zuqc muangx Tin-Hungh njaaux nyei waac caux zorng-zengx waac. Se gorngv maiv ei naaiv deix waac nyei mienh zungv maiv duqv buatc lungh ndorm nziouv nyei njang. I^saa^yaa douc waac mienh hnangv naaiv gorngv, mv ei Tin-Hungh nyei waac nyei mienh mv dungx buatc lungh ndorm nziouv nyei njang. I^saa^yaa hnangv nor gorngv, maiv hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh mv haih sienx Tin-Hungh. Mv haih ei Tin-Hungh nyei mienh, mbuo mv sienx Tin-Hungh oc. Mbuo hnangv gorngv mbuo sienx mbuo mv ei naaic, mv haih nyei. O, yie sienx nyei lorqc, mv baac yie mv ei. Yie sienx ndie-sai gorngv mbuo yie nyanc ndie lorqc, mv baac yie mv ei. Yie sienx gorngv naaiv hnaangx nyei lorqc, mv baac yie mv nyanc. Naaic mv haih oc. Weic naaiv Yesu ganh gorngv oc, meih mbuo weic haaix diuc heuc yie, Ziouv aah, Ziouv, mv baac mv ei jienv yie mbuox nyei waac zoux? Haaix dauh daaih lorz yie, haiz yie nyei waac yaac ei jienv zoux, yie oix bun meih mbuo hiuv duqv wuov dauh hnangv haaix nor. Ninh se hnangv laanh mienh gomv biauv wetv ndo, bangc la'bieiv-baengh gu'nguaaic ceix jiez, wuom yiemx, wuom guaatv, biauv yaac maiv mbaang, weic zuqc ceix duqv wuonv. Mv baac haaix dauh haiz yie nyei waac yaac maiv muangx, maiv ei jienv zoux, mv muangx mv ei jienv zoux, se hnangv laanh mienh gomv biauv yiem ndau yaac maiv maaih gorn-ndoqv, wuom yiemx, wuom guaatv, biauv yaac lomh-lomh nyei mbaang nzengc mi'aqv. Lugaa Sou 6 zaang 46 mingh taux 49, setv mueiz dongh naaiv oc. Meih hnangv naaiv hiuv duqv gorngv meih sienx fai mv sienx? Meih hnangv hiuv duqv mienh sienx fai mv sienx oc? Ninh gorngv ninh mbuo sienx Yesu, ninh mbuo gorngv ninh mbuo sienx Yesu nyei oc. Mv baac domh wuom-laangc daaih, wuom yiemx, wuom guaatv, mbuo mangc diuh hiuv oc. Zien sienx Yesu mienh caux mv zien sienx Yesu mienh naaic, dongh sic cuotv daaih sinx nyei ziangh hoc aqv. Mangc gaax ninh mbuo nyei gorn-ndoqv wuonv yiem Yesu, ninh mbuo gengh sienx Yesu nyei waac nyei fai ninh mbuo mv sienx Yesu nyei waac, bun cing mbuo hiuv duqv gorngv ninh mbuo sienx fai mv sienx. Naaic dongh naaic oc. Mv baac ninh mbuo gorngv nyei, mv baac Tin-Hungh hiuv nyei oc. Mv baac ninh mbuo zoux nyei ni oc. Mbuo mangc buatc hnangv nor oc. Yesu nyei mienh naaic haaix nyungc? Mbuo hnoi-hnoi buangh zuqc mienh gorngv ninh mbuo Yesu mienh nyei oc. Mv baac ninh mbuo zoux nyei naaic doix-dekc taux Ging-Sou. Ninh mbuo zungv mv hiuv duqv sienx Yesu mienh naaic haaix nyungc. Ging-Sou hnangv nor gorngv taux sienx Yesu mienh. Mv daaih gorngv ninh mbuo zoux doix-dekc Ging-Sou hnangv, ninh mbuo zungv mv hiuv duqv gorngv sienx Yesu mienh naaic haaix nyungc. Mv baac gorngv ninh mbuo sienx Yesu mienh nyei. Maaih camv mienh ninh mbuo nduov ninh mbuo ganh. Ging-Sou gorngv jienv nyei oc. Mv baac ninh mbuo mv haih nduov duqv Tin-Hungh. Ninh mbuo haih nduov duqv mienh caux jienv nyei oc. Mv baac mbuo zuqc kauv mbuo ganh mangc gaax, mbuo gengh zien-zien sienx Yesu nyei fai? Mbuo nyei maengc mbuo gan Yesu nyei fai? Mbuo hiuv duqv ninh nyei zien leiz, mbuo hnamv ninh nyei zien leiz, mbuo ei ninh nyei zien leiz nyei fai oc? Yesu mienh naaic hnangv nor. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en-zingh. Zaangc Diex, meih nyei waac gengh cing. Yiem naaiv Yo^han Sou naaiv, Da'yietv Yo^han Sou da'nyeic zaang naaic, Da'yietv Yo^han Sou mv buonv sou naaiv zungv maaih ziex nyungc biuv gorngv taux gorngv sienx Yesu mienh nyei biuv. Zaangc Diex, bun yie mbuo doqc mv buonv sou, bun yie mbuo zaah yie mbuo ganh nyei maengc. Mangc gaax yie mbuo maaih mv deix biuv gorngv yie mbuo sienx Yesu nyei fai, fai yie mbuo mv maaih biuv gorngv yie mbuo sienx Yesu. Zeiz nyei, Zaangc Diex, naaiv baamh gen yie mbuo mv dunh yunh. Yie mbuo maaih ziex nyungc piatv, maaih ziex nyungc yie mbuo leih go Ziouv. Mv baac zien sienx Ziouv nyei mienh, yie mbuo maaih hnyouv ngorc meih, maaih hnyouv lorz meih. Yaac meih yaac mv guangc yie mbuo, mv gunv yie mbuo mingh leih go meih fai meih yaac ken yie mbuo nzuonx daaih, koi yie mbuo m'zing nqoi daaih buatc meih nyei zien leiz. Bun yie mbuo sienx Ziouv nyei mienh, Zaangc Diex, gengh sienx Ging-Sou dauh Yesu. Bun yie mbuo jiu-baang mienh benx dongh Ging-Sou, ei jienv Ging-Sou nyei jiu-baang. Bun yie mbuo baaux nyei nzung yaac ei meih nyei waac. Bun yie mbuo daux gaux yaac ei meih nyei waac. Douc doz yaac ei meih nyei waac. Mingh zunh kuv fienx yaac ei meih nyei waac, weic bun meih mbuox duqv njang-laangc, weic bun mienh buatc taux meih dongh zeix yie mbuo daaih, zuoqc yie mbuo nzuonx daaih, dongh hnamv yie mbuo wuov dauh Ziouv, dongh maaih norm hnoi yie mbuo duqv caux meih yietc liuz yiem wuov dauh Ziouv, Zaangc Diex. Weic naaic, Zaangc Diex, mv gunv yie mbuo buangh nyei haaix nyungc sic naaiv baamh gen, njaaux yie mbuo sienx Ziouv nyei mienh hiuv duqv meih nyei waac liuz, hnamv meih nyei waac, ei meih nyei waac, biux mengh gorngv yie mbuo hiuv meih, yie mbuo hnamv meih, yie mbuo ei meih. Meih nyei naamh nyouz hnangv nor, yie mbuo hnangv naaiv haih benx meih nyei naamh nyouz se gorngv yie mbuo mv hnamv meih, mv haih benx meih naamh nyouz. Yiem naaiv baamh gen naaiv zeiz nyei, yie mbuo maaih fu'jueiv mv hnamv yie mbuo maaih nyei. Mv baac yie mbuo duqv siang-yungz jiex daaih mienh, mouz laanh oix zuqc benx hnamv Ziouv nyei mienh. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv nyei en oc. Zaangc Diex, yie hnangv naaiv daux gaux dengv Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen.